Yallahu, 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 yallahu. Kidnapping le do de. Ma ne ko kidnapping le do de. Xaaral ma ñëw seet suma ludo yi. What's going on here? What's going on here? Ma yóbbu ko silence. Wow, wow, wow. Shit. Ali screen-o maŋ ɲaa, screen-o maŋ ɲaa, screen-o maŋ ɲaa. Juma Mubarak. Ite Omar, niŋ i maŋ fata ka a fo n ye n doo maŋ ke fulaŋo ti, i ye a moyi. Omar faŋo niŋ n pareeta live, i ye n kuma namba. A screen-o maa, a screen-o maa, ali a maa, ali a maa, ali a maa. Fatima, thank you. Ali a maa, ali a maa, ali a maa, ŋa diyaamu. Let's talk about Gambia. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Baadiŋ lamoyilaalu aniŋ jiibeelaalu mennu be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembe, naani mennu be n jiibee la ɲaato. Doolu be somondaa kono, doolu be suutoo kono, bari ŋa ali kontoŋ, ŋa ali daalu saama kiilaa horomoo to. N be ali kontoŋ na right here in Gambia, tiima la waatoo, wo le naata ali koteke, puru n niŋ ali ye kacaa domandiŋ. Moolu mennu be n lamoyi kaŋ TikTok o to, n ɲaa baa la Fatima, ŋa i kontoŋ. And doolu be n lamoyi kaŋ ɲiŋ Facebook o to, ŋa alu bee kontoŋ, ŋa alu salaamu. N dalita a ke la ɲaamiŋ, anduŋ waati wo waati niŋ ŋa kuu je doroŋ, n ka finti naŋ ne ŋa wo point out because n na ali hakiloo be a kaŋ, ŋa a fo ali ye ne ko ɲiŋ Gambia bankoo de, ntolu bee le taa mu. Moo bee dendaŋ bankoo le mu, n ka ali hakili bulandi waati wo waati. Moo morondiŋ, i si a loŋ ko i ye kuu le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ite baa maŋ kuu ke jaŋ, i faa ye kuu ke jaŋ, walla i bari ye kuu ke jaŋ. Bari kuwo doo le be keeriŋ miŋ ye a loŋ ko a ye n dimi le, a ye n niyo toora, anduŋ ko a ye n fitii le, anduŋ ko a siyaata n daa. Bari ŋa a loŋ ne ko dalu kuwo le wo ti, bari ko ketuŋ ketuŋ maŋ ke saayaa boori ti de. Bari, baadiŋolu, fo ɲiŋ duŋ na Gambia diŋyaa wo le buusita n na baŋ, n maŋ wuluu Gambia bankoo le kaŋ baŋ? N maŋ bo Gambia bankoo le kaŋ baŋ? Why moolu mennu ye a loŋ ko i mu bankoo diŋolu ti, i ka tara i la ɲantoo practice la all the time, surtout ko niŋ i keta UDP diŋolu le ti, i fintita waati wo waati, ali si tear gasolu fayi i kaŋ. Niŋ ali maŋ i barama, ali loŋ ko ali be i mantoora la le. Je, Gambia bankoo n bee le denta a ti, anduŋ ko n be a tandi la ali la ko moo kiliŋ buka bankoo dookuu, moolu le ka i buloo laa ɲoo kaŋ ka bankoo dookuu. Yanks Darboe is a Gambian and he has the right to work in the Gambia. Ali a bula a ye dookuwo ke. Ntolu Gambia diŋolu be meŋ nooma, wo le mu dookuulaa ti. Moo wo moo ye dookuwo ke doroŋ ka bankoo samba ɲaato, ntolu be wo le tu la siiriŋ jee. Anduŋ ko a te ke la dookuulaa dammaa ti de. Moo wo moo ye a loŋ ko i be dookuwo la, i maŋ Gambia diŋolu niyo fitindi, i maŋ advantage waafi i kaŋ, come on, you're welcome to work in this country. Kaatu moo bee dendaŋ bankoo le mu. Bari n na question mu meŋ ti, baadiŋ Gambiyankoolu, muŋ ne ye a tinna niŋ ɲiŋ moolu funtita ka i la banku diŋyaa ɲantoo practice, ali ka taa i biti siloolu kaŋ, ali ka tear gasolu fayi i kaŋ, ali be i liba la? Are they not Gambians? Are they not citizens? Surtout ko ali ka a ke sembentaŋo la, musoo te a faŋo protect noo la, like kewo be a faŋo protect la noo ɲaameŋ. Ali ka moo muta ka a jasi, ka a cuncu, ka a pepper spray, musoo niŋ a la faanoo, a ka boyi bankoo to. UDP diŋolu mennu ye a loŋ ko atolu ka ali fintita ali mu kewolu le ti. You cannot protect musoolu. What is wrong? I si bori ɲaa wo ɲaa, i be i kuŋo ɲini la, i niŋ meŋ fintita aduŋ musoo lemu, wo te bori noo la comme ite. A te a protect baŋ? N maŋ a fo i ye kele ke, bari a fanaŋ maakoyi baŋ? Gambia la kuwo balafaa warata baake niŋ i ye i miira a la. Je atolu bee ka boli tear gasoo la, doo be fayiriŋ bankoo to, i ye a pepper spray, i ye a cuncu, i ye a jasi. Anduŋ atolu ye nte a loŋ ne ko n dali kuwo le ɲiŋ ti, niŋ n fintita i be pepper spray le, i be n muta la le, i ye n tear gas, ali ye wo loŋ ne, of course. Why can't you protect yourself by ka musoolu maakoyi, ka wolu kanandi foloo, janniŋ ite be bori la, atolu ka i kanandi, ntolu ka bori ali ka taa. Anduŋ n be kuma kiliŋ fo la, n lafita ali ye a understand. Atolu mennu be serviceoo to, atolu mennu mu poliisoolu ti, atolu mennu mu PIU ti, semboo be ali bulu, bari n be a fo la ali ye ko, ali a remember ko we are your Gambian. Aissatou, seen noise bi is too much, man. Ali a remember ko we are your Gambian brothers and sisters. M bee le wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ, wallahi. M bee le denta baa kiliŋ faa kiliŋo la, ali kana tajirenteeyaa ke ɲoo la waayi. Ali kana a miira ko semboo le be n bulu, n be tajirenteeyaa le ke la moo la, a loŋ ko semboo te moo bulu niŋ a maŋ ke Allahu Taala mansoo ti. Kuu boyi kuu la mansoo miŋ ye a loŋ ko kuu noo la mansoo lemu, meŋ diyaata a ka wo le ke de. Anduŋ mansa jamaani kiliŋ maŋ ke jamaani ti de. Suruwaalu ko duniyaa ka faliŋ, aduna potindaa kunnaa jokko samoo, anduŋ duniyaa ka faliŋ faliŋ ne. Wo le ye a tinna ko duniyaa mu haccilituu suu le ti. Ali ŋa hacciloo duŋ keba, ka ɲoo bayindoo ka. Gambia is a very small country, a small world. Wallahi, m bee le denta ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari i be doo buutee la, i be a tajirenteeyaa la. Est-ce que i ye a loŋ ne wo wuluulaalu ye meŋ dookuu ɲiŋ bankoo kaŋ, wo wuluulaa la neemoo le be i kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo remember baŋ? I be doo baloo tilimbaliyaa la, i be kuu doo ke la le, i be a humiliate la, i be a harass la, i be a bully la, i be kuwo bee ke la a la. All in the name of politics, huh? I si a loŋ ko wolu moo le bota a bala meŋ ye kuu ke ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a tinna ite siita i raacuta noo bankoo kaŋ de jee. Each and everyone is entitled to your opinion. Hey, doo be UDP, a dookoo be NPP, a baa be GDC, a tulumutu jambamutoo be APRC, fo i maŋ wo loŋ. Anduŋ i bee ka i buloo bula boolu kiliŋ kono de. I maŋ histoire moyi wolu la suwo kono. Moolu kana finti, ali ka finti, ali ka jiibee ko, okay, nte am a police officer, okay, I am a soldier, okay, I have power. I ka advantage waafi moolu ma. I si a loŋ ko hadamadiŋo de, i te feŋ ti de Ala ɲaatiliŋo la de. Hadamadiŋo jondiŋo dammaa le mu i ti. Sembe te i la, wallahi. Anduŋ moo si bori hadamadiŋo ɲamoo la. Ali fata moolu ma, ali ka tear gasoolu fayi mennu kaŋ. Stop it. Fo atolu maŋ negotiationoo loŋ baŋ? Those are citizens who are unarmed. Kiti te i bulu, bomu te i bulu, feŋ te i buloo kono, meŋ ye a loŋ ko a si ite harm noo le. You are there to protect them. That is what you're supposed to do. Whatever they want to do there, you are there, and I'm sure they will take permission. Ite podi le ye a ke. You are there to protect the citizens and their property. Atolu faŋo ka taa ka wolu buutee laa ti. Atolu ka tear gasoolu fayi wolu kaŋ. Do you know i ka wo tear gasoo meŋ faa, a ka muŋ harm le ke? Fo i maŋ a loŋ ko doo niyo si bo noo jee le? Bituŋ niŋ ali ye bankoo bee tumbuŋ, atolu duŋ be jumaa le duŋ kanta la? Niŋ ali ye bankoo baŋ tumbuŋ na, ali ye a bee ke cancer patient ti. Ɲiŋ siisiyo niŋ ɲiŋ nooroo bee ka muŋ ne ke? Cancer koolaa. Fo ali maŋ a loŋ ko tear gasoo niŋ i ye a faa i maŋ hame meŋ faŋo kaŋ. A ka siiɲaa je le, n ka a je ko ali la tear gasoo maakoo fele m bala, anduŋ m maŋ tara kele la, m maŋ tara soko. I'm just on coverage. Tear gasoo i ye a faa i ye a hame meŋ kaŋ, fo i maŋ a loŋ ko a te wo maa la. Muŋ tension ne keta meŋ ye a tinna ite be tear gasoo fayi la? Because when there is war, wala keloo le be keriŋ miŋ ye a loŋ ko they are armed or something, ko m batu ŋa moolu janjandi with tear gas la. But people who are not fighting, they are not armed, they are citizens practicing their rights. I ka tear gasoo muta i ka a fayi i kaŋ. Hani keloo le be keriŋ, as a police or a PIU or whatsoever, what did they train you? Fo i maŋ i train negotiation la and crowd control, ka crowd controlling? Ka crowd taa ka a control, i maŋ ite karandi wo la baŋ? Moo meŋ ye jusoo soto wo te ke noo la officer ti. Moo meŋ maŋ peesonoo soto wo te moolu mara noo la. I te ke noo officer ti. You need to have patience to negotiate with people. I don't think you should be there to support any individual. You should be there for Gambian people. You are there for Gambian people. Understand that. Stop throwing gas on innocent people. Stop harassing people. Ali fata moolu la mennu ye a loŋ ko sembe te i la, they cannot protect themselves. They cannot fight for themselves. Because sembe te i la, kiti te i bulu, dookoo te i bulu, feŋ te i buloo kono niŋ a maŋ ke daa ti, and that voice is going to the president. Do you know why? Because they are citizens and i la suula kuwo mu meŋ ti, itolu lafita meŋ ti. I ka wo le pass to the president. You are the president of the Republic of the Gambia. If they go out to protest or whatever they are doing, they are giving you a message to go back to your cabinet and discuss with them. Gambia diŋolu le mu i ti, they have message. They are not there to harm anybody. They are not there to break and enter. They are not there pour ka anything destroy. They are there ka a fo ko ɲiŋ ne mu n na ɲantoo ti, n lafita ɲiŋ ne la bankoo kaŋ. That is democracy. I be democracy dii la moo la ɲaadii le, i ye naa i ye a buusi a la? We condemn every attack on a president, but we also condemn every attack on our citizens. I ye a je le wo UDP diŋolu, they are citizens of this Gambia. UDP too le be a la as a group or as a party. But who are UDP members? Are they not Gambians? Gambia diŋolu le mu i ti, they are not foreigners, they have voice in this country. Allow them, leave them. I ye i niijii bankoo kaŋ. I ye a je le kabiriŋ i si a fo Jawara jamaanoo ɲinnu be buutee la. It's enough now. Kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo, i ka i bayindi le, i ka i buutee le. I ye i la dendikoolu dafu, fara, i ye kuwo bee ke le, i ye i arrest le, i ye i detain le. Yaya Jammeh jamaanoo, i ye doolu faa le waayi. Ŋa a miira it's time puru wolu ye i niijii silaŋ. Ali fata i la, they are Gambians. Jawara ko, Jawara, juke Jawara ko. A ko oppositionoo beteyaata bankoo kaŋ ne. A ko oppositionoo niŋ i be sii noo la a ka i kuniŋ ne. Niŋ dulaa to huwo be jee, oppositionoo ka a tandi le huwo be jaŋ ne, i te a suki. Woto oppositionoo beteyaata bankoo kaŋ ne. Niŋ meŋ ye a loŋ ko i laata i faŋ na Gambia diŋolu ye i kanu, you will get ready to face any opposition without violence, without fighting, without harassing them, arresting them, beating them. Stop torturing our people. Stop arresting us. Stop beating our people. We don't like it, yeah? Ntolu te moo neŋ na de. N be n na message le samba la across. N te mansa neŋ na de. No. A maŋ ke n silata mansa la, mansa la buuɲaa le wo ti de. Woto mansa fanaŋ ye buuɲaa dii Gambia diŋolu la, a kana soyi ka a la Gambia diŋolu, ɲinnu mu a la dimbaayaa le ti. Don't allow them to bully and be beating them. They are not animals. They are Gambians. Sako musoo niŋ a la faanoo, i ka a fo i ye ko, kaari le ɲiŋ ti baŋ, haa, jumaa le, Ramu lom baŋ, haa, Ramu lom, ɲiŋ ne Ramu ti, i ye taa i ye a cuncu, i ye a jas, i ye a pepper spray. Is that not too much? We condemn this with all we have. I condemn this with all I have. We are not animals. We are human beings. We are Gambians. We are born citizens of this country. We have a share in this country. We are human beings. Stop treating us like animals. Ali buuɲaa dii n na as citizens. Karte kesewo le be n bulu puru ŋa karte fayi, wo to n kaŋo le be n na bankoo kaŋ. Ɲantoo le be n na bankoo kaŋ. Don't seize our rights from us. Niŋ meŋ ye siloo faŋo bula, a maŋ kuu ke meŋ maŋ ɲiiɲaa, anduŋ a ye luwaa le soki. Take the person behind bars, i ye a kiitindi, man. Luwaa maŋ a fo semboo taa ye moo buutee, a samba kiitii buŋ ne to. Kiitiyo ma, luwaa ye taama a kaŋ. Bari kana moo juubee ko, okay, nte niŋ ɲiŋ maŋ tara sila kiliŋ na, I'm going to, n be power le waafi la a kaŋ, n be a punish la le, n be a buutee la le, n be a harass la le. Anduŋ atolu doo moo te jee meŋ maŋ UDP jamaanoo kalamuta ko kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo i be kosi la. It's enough now. It's enough. Leave them to breathe in this country. I bula i ye niijii, man. Ali fata moolu ma, ali fata ka tear gasoolu fayi. Tear gasoo fayi waatoo le be a la. Kana moolu juubee, i be group riŋ, i be i la ɲantoo right ke, they are not armed, i maŋ feŋ destroy, i maŋ nendiri ke, i ka tear gasoo fayi i kaŋ, i ka i lipaa. I ka musoo jasi. Musoo, ite maŋ taa, i ye kee jelu le je wo groupoo kono? Ite soojaroo meŋ ye ɲiŋ jasi, i ye kee jelu le je wo groupoo kono? Muŋ na i maŋ taa kewolu jasi? Why i be musoo juubee le, musoo niŋ a la faanoo, i ka a juubee, ali horomoo dii musoolu la, why? I ka musoo niŋ a la faanoo juubee, i ka a muta, i ka a jasi, i ka a cuncu, i ka a lipaa. Semboo te musoo la, why? That is too bad. I feel very, very sad when I see Aunty Ramu be siiriŋ, a be kumboo la. A be kumboo la. A be a baloo dimiŋ na a fo kaŋ, man. It's just too much. A be a baloo dimiŋ na a fo kaŋ, baloo ka dimi le. Hey, bro, please, jeemoo ɲiŋ bondi baŋ, please. Can you go down, please? N be meŋ na, n maŋ tara jeem play la. Can you please go down, please? N b'a la doroŋ. Thank you for understanding. Niŋ n maŋ request ke i na, n si i selendi doroŋ, but n maŋ tara jeem play la. I'm not in that mood. Musoo be a baloo dimiŋ na a fo kaŋ. Where are our men to protect our women? You are going out with a woman, tear gasoo ko fop, i ye i bori fop, i ye taa, i ye a tu jee a be jasiriŋ, a be lafayiriŋ bankoo to. I be a jasi la, i be a cuncu la. Protect them. Soojaroolu niŋ poliisoolu, we are your brothers and sisters. Gambia moo bee le denta Gambia bankoo kaŋ. Wallahi. Ntolu bee le denta ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ doo niŋ boo mama. I be doo maa la faŋ, i maŋ a loŋ ko a niŋ i mama denta de, walla a niŋ i baa denta. Gambia le be wo ɲaama. Saateeriŋ dammaa loŋ. Woto, don't take us as animals or don't take us as enemies. I be kuu ke la meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, hadamadiŋyaa ɲantoo nte wo ti. Ali fata ka mennu muta, ali ka tear gasoo, tear gasoo, n meeta a fo la, ali a stop ka a fayi moolu kaŋ. But my question is, muŋ ne ye a tinna political party doolu, wolu nene maŋ ɲiŋ experience? Why? Why ali nene maŋ tear gasoo fo ɲiŋ particular political party? Why? Are they your problems? Niŋ i maŋ ali la problemoo ti, ali taa, i naata i ye meŋ ke, ali niŋ i ye dialogue soto than humiliating and beating them. Police maŋ right soto ka i buloo wuli ka moo lipaa. I maŋ right soto ka i daa yele i ye moo neŋ. Luwaa le be bankoo kaŋ, ŋa a miira de. N ko niŋ moo le ye kuwo ke, a ye criminal act le ke, walla a ye kuwo le ke meŋ niŋ luwaa siloo maŋ taa, a cika i ye a samba luwaa to baŋ, a dii court la baŋ, court ye kiitiyo ke. But you individual, you should understand that you are not above the law. Ite soojaroo niŋ poliisoo faŋo de. You are not above the law. Puru meŋ be a tinna i be luwaa muta la i buloo kono, i be taa i be moo lipaa la. I be moo muta la sako musoo. Banku jumaa le be wo ke la? Tubaabuduu i si hani i ka musoo muta, i ka a buutee. I ka musoo, niŋ i ye wo ke, hani a ye i tooɲee, niŋ i ye wo ke, i te a fulanjaŋ na de. Wo le luwaa la londi la bankoo kaŋ. I buka taa i ye musoo muta, i ye a buutee, i ka a jasi, i ka a cuncu. Only in Africa. Only in Africa ɲiŋ ka ke wo le to. Whereby a full uniform, moo be tara la in a uniform, a serviceman. A be wuli la, a be moo cuncu la, a be a buloo la, a be a kick la, a be a jasi la, a be a lipa la. Wo ye naa finti on the media, a be kumboo la, a be a la dimoo. Only in Africa. Ite te kaani kaboo miŋ na, i be wo ke la outside of this country. Outside Europe kono, i ko ke, i cika i ye wura uniform kono, i ye i bayi outside. Hani i maŋ ke UDP party le ti, moo maŋ a deserve. Puru i ye finti i be i la ɲantoo le practice kaŋ, i ka taa i ye i buutee ka i humiliate. Hadamadiŋo mu hadamadiŋo doroŋ ne ti, a la ɲantoo diyaa la, hadamadiŋo ɲamoo. Niŋ i ye a loŋ, i te kuu ke la a la miŋ ye a loŋ ko saama, niŋ i taata i be sila la, niŋ i ye hadamadiŋo ɲamoo loŋ. Duniyaa kono faŋo, laakira maŋ naa foloo. Duniyaa kono faŋo, laakira maŋ naa foloo. This is just unjust. It's too much. And it needs to stop. Mr. President, a fo i la servicemanolu ye ko, i ye a stop ka tear gasoolu fayi moolu kaŋ. Moo doo i be tear gasoo fayi a kaŋ, a maŋ i lama, a maŋ boyi, a maŋ kuu ke, a maŋ feŋ ke. Let them learn to negotiate. Let them talk to the ground. We are all Gambians. We all belong in this. M bee wuluuta, n kuluuta, n kuluuta, n naa ɲoolu bee saarenta ɲiŋ bankoo le kaŋ. M bee kaaɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Let them stop ka tear gasoo. Moo morondiŋ ko, okay, a beteyaata i to le. That is inhuman. Moo morondiŋ ko, i ye ɲiŋ tear gasoolu meŋ fayi ɲinnu kaŋ is good. Despite your different political party, ite ko haa wo beteyaata le. Billahi wallahi tallahi ite maŋ ke hadamadiŋo ti. Kuntaŋ fanaŋ bataata jee a fo ko, niŋ ɲiŋ keta nte la, how will I feel? I be kumoo bee answer loŋ na le. Ɲeme ŋa taali maŋ live. Kuntaŋ fanaŋ bataata jee a jiibee faŋo la baŋ, a fo, niŋ a tara nte le mu ɲiŋ ti, i ye ɲiŋ ke n na, how will I feel? Niŋ i ye wo answer soto doroŋ, then ite te soŋ na moo ye moo tilimbaliyaa. No, ali a stop ka tear gasoolu fayi moolu kaŋ. Stop it. Ali a fayi ka tear gasoo fayi moolu kaŋ. You are there to protect them. They are Gambians. They are human beings. Wo le ye a tinna i be i joo kaŋ. I ye i taa dookuwo la meŋ na puru i ye Gambia diŋolu tanka naŋ niŋ i la kono feŋolu niŋ i la naafuloolu. Wo le ye a saabu i be i joo kaŋ. They did not, kabiriŋ ite taata train la. Kabiriŋ ite taata train na, i taata dookuu ɲinoo la as a serviceman. Kabiriŋ i taata jee i ko i ye ko n naata dookuu ɲinoo la. N naata dookuwo meŋ ɲini puru ka moolu buutee, i ye n joo. Kabiriŋ i taata i ye wo le fo i ye baŋ? Kabiriŋ i taata dookuu ɲinoo la, i ko i ye n naata dookuu ɲinoo puru ka moo buutoo ke, ka ali n joo. Ite taata wo le ɲini? Fo i taata le ko n lafita ke la servicemanoo le ti, walla a service woman, ka bankoo protect, aniŋ a kono feŋolu. I maŋ taa jee ka a fo i ye ko n naata dookuwo le taa, i ye n buutee, n ka ali moolu buutee. Niŋ meŋ lafita keloo la, i bi taa Hong Kong ne. Niŋ meŋ lafita keloo la, ite lafita keloo dammaa la, taa Hong Kong, a te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali fata moolu ma, ali ka tear gasoo fayi mennu kaŋ. Kuwo meŋ be fitinoo wulindi la, kana a ke. Gambia mu duwaa bankoo le ti. Gambia mu hiina bankoo le ti, alifaalu la duwaa be jaŋ ne, ali kana wo duwaalu boyi. Gambia is a peaceful country. I ye a jiibee Gambia, niŋ n siita, sometimes, niŋ ŋa Jaliba Kuyateh la nunto donkiloo doolu meŋ lamoyi, ŋa miira wo la, n hakiloo ka taa Gambia la diyaa le kaŋ. Gambia diyaata le. Gambia diyaata le kunuŋ. Wo diyaa ali a tu jee. We celebrate each other. Ali kana moolu la moolu buutee. Moolu wuluuta moolu le bala, i maŋ sadi joloŋ santo. Ali kana moolu la moolu buutee fo i ka kubi. Fo i ka labaŋ lopitaanoolu to. That is inhuman. Niŋ moo wo moo ye a ke, kiitiyo be i ye laakira de. Hadamadiŋo ɲamoo. Ite polisoo meŋ be polisoolu kono, ite soojaroo meŋ be soojaroolu kono. I ka taa wuli, i ka moo buutee, i ka tear gasoo fayi. Niŋ ite taata i laa i la buŋ kono, how do you feel? I ka i laa le comfortable baŋ? Niŋ i ka ke comfortable kono, you don't need. Tilimbaliyaa, moo buka maŋ ɲaŋ na comfortable la, wo a maŋ beteyaa. Musoo maŋ semboo soto, ali fata ka tear gasoolu fayi. N ko m be wo ke la aadoo niŋ cosaanoo ti. We take it as normal. Do you know wo be meŋ harm la wo maarii bala? Do you know wo maarii fo a healthita le baŋ? Tear gasoo sunkaŋo, niŋ tear gasoo dunta i la, a be sisoo kono waliŋ na. Dimoo meŋ be jee, aniŋ tootoo meŋ ka a ke. Doolu nuŋolu ka yeloo bondi. Oh my God. Stop it! Ali a stop. Ali a stop ka tear gasoolu fayi moolu kaŋ. Ali a stop. Ali ka tear gasoo fayi mennu kaŋ, wolu faa doolu ye dookuwo ke bankoo kaŋ ne. Doolu baaɲolu ye dookuwo ke bankoo kaŋ. Moo wo moo rondiŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye tax joo le, i baa ye tax joo, i faa ye tax joo. I ye feŋ ne contribute towards the development of this country? Hani i mu opposition ti, you did something miŋ ye a loŋ ko a be bankoo samba la ɲaato le. Hani kiliŋ noŋ. Yes. Woto ali moolu la ɲantoolu dii la. You feel okay, keebaa baa ye sii a be kumboo la, a be a baloo dimiŋ na a fo la ko, i ye n lipa jaŋ ne, kabiriŋ ŋa a moyi ko, soojari muumewo, naa paara muumewo niŋ a la uniform, with your uniform. Aren't you going to respect your uniform at least? In your uniform, i ye musoo juubee, i ye a cuncu, i ye a buloo lobaŋ, i ye a taa, i ye a jas in a uniform, i ka a jas, i ka a spray. Is that not too much? Is that not too much? Hay, ntolu le buka sii ɲiŋ bankoo kaŋ, kuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ siloo, a niŋ siloo maŋ taa. I ko i be bula la mansa, n ka a fo i ye ne right away, n ka a stop le, right, it's not right. Meŋ maŋ right, a maŋ right. Bari bankoo diŋolu, i ye a deserve le pour que i la ɲantoo soto. I ye speak out, i ye i lamoyi horomoo aniŋ buuɲaa kono. Kana moolu buutee. Don't do that. No, it's inhuman. Baby C, kana moolu buutee. Kana tear gasoo fayi moolu kaŋ. A maŋ healthy. Don't throw tear gas on your fellow Gambians, your own brothers and sisters. See them as your brothers and your sisters, your aunties, your mothers. Ŋa a moyi doolu ka a fo ko they hit Lang Sonkonkey. Ite meŋ be Lang Sonkonkey lipa kaŋ, Lang Sonkonkey la age, i ye a juubee le baŋ? I faa fulaŋo te. Should you do that? Is that right? Ntolu la ɲiŋ bankoo, a maŋ ke luwaa dammaa ti de. Cosaanoo aniŋ aadoo, wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Mimi, ntolu la cosaanoo niŋ n na aadoo niŋ n na diinoo niŋ n na hadamadiŋyaa ko, buuɲaa dii keebaalu la. Dindiŋo buka a buloo wuli ka keebaa lipa. It's not right. Wo mu alibadaa le ti. Dindiŋo buka a buloo wulindi, a ka keebaa lipa. Keebaa, i ko, i faa fulaŋo mu i faa le ti, i baa fulaŋo mu i baa le ti, i kotoo fulaŋo mu i kotoo le ti, i dokoo fulaŋo mu i dokoo le ti. Fo i be i buloo wulindi la i faa la suwo kono, i ye a lipa, i ye a jasi? Fo i be wuli la le i ye i faa baamaa jasi, i ye a lipa? Niŋ i te wo ke la wo la, why i be a ke la wandi baa la? Why i be wandi baa buutee la? Why i be wandi baa jasi la? Why i be kumoo fayi la wandi baa kaŋ? A diŋolu be siiriŋ, i be i jiibee kaŋ. Nte la kumoo maŋ ke attaqueloo ti, yaamaroo lom, ali kana ka ali a bula. Gambia mu duwaa bankoo le ti, aadoo le be ntolu la jaŋ. Meŋ maŋ ke, meŋ ye dulaa doo wati, a maŋ ntolu wati. Dulaa doo si meŋ ke noo, ntolu te a ke noo, parce que ntolu ye huwo alifaalu le soto jaŋ. Ka yelemoolu lelu be jaŋ. I te meŋ ke noo la suwo kono, i te taa noo, you know, wo le ye a tinna, it's very important. Janniŋ moo be, i be uniformoo dii la moo la, background checkoo ke, i ye anger management test ke a ye. Fo ɲiŋ a qualify te le baŋ? puluu, a ye uniformoo duŋ. Moo kamfaariŋo, i te wo uniformoo duŋ noo la wo la koo. Moo meŋ ye a loŋ ko wo kamfaata le, wo ka tu kamfaa la le. Moo miŋ ye a loŋ ko wo saŋarata le. Moo miŋ ye a loŋ ko ate buka i miira, a maŋ intelligent at all. Ite be uniformoo duŋ na noo wo la, wo be a loŋ na ɲaadii le ko muŋ ne mu kasi ti aniŋ meŋ maŋ ke kasi ti? Ŋa polisoo doo je, nte polisi kendoolu be polisoolu kono le de. Polisi kendoolu mu polisoolu kono ti le. Ŋa polisoo doo je, moo ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko siloŋ to daa foloo. A naata a nooma, a ko a ye ko nte lafita le ŋa i la haajoo tiɲaa, m be i le denta ɲiŋ bankoo kaŋ, ali ŋa dookuwo ke bankoo kaŋ a ye beteyaa. A ye a yaamari, a ye kumoo fo a ye miŋ ye a loŋ ko wo maŋ i dee noo, a ko a ye m maluta le faŋ. A ko n kana ɲoo kele, n kana ko ntolu le denta ɲiŋ bankoo kaŋ, m bee mu kiliŋo le ti. Anduŋ wo mu polisi keebaa le ti de. Hey, polisoo doolu be jee, wolu pensonta Gambia. Wolu be, polisi kendoolu pensonta le. Wolu billaahi wallaahi moo ka kuwo ke le miŋ ye a loŋ ko it's a criminal matter, i ye a arrest. They treat him as a human being. Polisoo kendoolu fanaŋ be keeriŋ ne hani saayiŋ. I taata le i ye a treat like animal. I te kuu jawo ke la a la. I te kuu kuruŋ ke la a la. I be a treat la le, a suulata, hani a la domoroo i si a dii a la correctly. Aniŋ moolu be jee le aniŋ i be tuluŋ na. Fo i ye a samba luwaa siloo la, niŋ i taata a samba kiitii bundaa to, kiitii bundaa si kiitiyo tayi. Bari itolu te kiitii tayi la. Itolu ye muŋ ne ke, i ye i arrest, i ye i charge, i ye a safee, i ye i sika, i ye i forward to court. Ite ɲanta wo le ke, i ɲanta wo le moyi la dookuwo ti. Bari polisoo doolu be jee, Ndey Fatima, polisoo doolu be jee, wolu ka ku faŋ ne, wolu ka ku faŋ ne too much, man. Wolu ka kuwo doolu ke, wolu ka landa tambi le, paraa doo be, i ka kuwo doolu ke, i ka landa tambi le, i ka hadamayaa ɲantoo tiɲaa le tout tranquille, i ka a tiɲaa le totally. Polisoo doolu be kuu doo la. Wolu mu faɲɲa kuwolu ti, moo maŋ i bula le, fambula kuu. Fambula kuu. Ali stop ka tear gasoolu fayi moo kaŋ. Ali stop arresting us. We are citizens. We are Gambians. Ali stop ka tear gasoolu fayi. Ali ka situationolu control intelligently. Ali ka handle situation o situation, I think you should be able to handle it. Tear gasoo ɲanta fayi la daamiŋ to, dulaa duuriŋo le wo ti de. I ye Senegal la polisoolu je, i ye a je i ka tear gasoo fayi time meŋ. Kabiriŋ fondinkeelu be i buŋ na, i be i buŋ na, i be i barama la, i be kuwo la, i be bundiroo la, i ka tear gasoo fayi puru ka i janjandi. Niŋ a duuta faŋo, i ka crowdoo kumandi le to negotiate with them, to talk to them because they are brothers and sisters. We are not your enemies. You need to discuss with us, talk to us. Show us love. Sako na ko ntolu maŋ bere sika. I maŋ doko sika. I maŋ kiti sika. I maŋ feŋ sika. I daa kolomoolu ye wolu le soto. I ka tear gasoo fayi. Tear gasoo maŋ fayi, a ye daŋ wo to. I ka a jasi, i ka a lipa, i ka a buloo, i ka a cuŋcuŋ. That needs to stop in this country. Niŋ a tara n ko lafita ɲaato taa la, that need to stop immediately. Ka bankoo diŋolu muta, ka i lipa, ka i humiliate, ka i damfu. A buka ke moo la fo na uniform maanolu, na service maanolu. Atolu ye ali faŋ ke moo lipalaalu le ti. Atolu wo, jamaani wo jamaani naata puku pakalamu. Fo i maŋ doolu bondi jaŋ niŋ TRRC je, i be kumboo la, i ko a ka taa i fee. Tilimbaliyaa. Ntolu te bula la moo la de. No, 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 no. No. Wo daa ti jee, n te bula la moo la. N te bula la mansa la. N te bula la noo. Bari n si n na niŋ kuyaa daa tanda la, n si a fo ali ye ko, we are citizens and we are condemning what is happening. We condemn this. We condemn this. Timale. Salla Benz. N doomaa, i be ɲaadii? Big Sis, m be fine de, alhamdulillah. Gambia la kuwo le keta balafaa ti Tima. I ye a loŋ Gambianoo ka ɲina juuna le. Niŋ n pareeta, n ko n ka forgiveness le ke, wo le ye a tinna ɲinnu ɲaa dunta moolu la. Because Tima, how many of us n ka GoFund ke ɲinnu ye niŋ i saasaata? Saayiŋ muŋ ne ye a tinna niŋ wo the same moolu every time, the same thing keep on repeating. Ŋa balafaa soto ɲaa wo ɲaa, n fanaŋ ɲanta a tandi la, ok, baawo ali maŋ moolu muta moo ti. Ntolu fanaŋ na feŋo mu nte le ti. Tima, moo jelu le be Gambia ɲiŋ service manoolu kono, Gambia diŋolu ka minnu support? Bari niŋ i pareeta i ye i la kulubaliyaa niŋ tribalism taa i ye a ke uniformo kono, aniŋ i la selfishness. Because sometimes i ka i ɲaa loo moo le kaŋ, wo ye a tara feŋ maŋ duŋ i niŋ i teema de. Jee ne le, jee ne le. A muŋ fi Moo bee ka soto le. Ɲinnu ye moolu respect wa, i si a loŋ ko bankoo moo bee le taa ti, mansa kanaa le ye a kataa, niŋ i be kuu wo kuu ke la i ye a ke niŋ respectoo le. Bari itelu, i la own sistersolu, i la own brothersolu, waati wo waati niŋ a wulita. We are sisters and brothers, of course. M bee le denta ɲiŋ bankuŋ kaŋ. M bee le mu kiliŋo ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Every time niŋ kuwolu keta, i si diyaamu noo banku diŋolu ye, muŋ ne mu semboo ti? I ye a loŋ i maŋ miŋ understand, itolu be ɲiŋ semboo miŋ jayi kaŋ, anduŋ i buka naa feŋ ne faŋo soto wo mansa buloo kono. Because itolu ka miŋ ke mansa ye, mansa ɲaa ka tara looriŋ doo le kaŋ, wolu ka palaasoo dii wolu le la. I buka a dii itolu la. Palaasoo le ka a tinna i ka ɲiŋ tilimbaliyaa bee ke tenteŋ. Minnu ye a ke nuŋ, doolu miŋ ye a ke nuŋ TRRC, ntolu ŋa doolu loŋ ne, ŋa ɲoo loŋ ne, because n dammaalu ye dookuwo ke le. Bari moo doolu bi jee, wolu maŋ labaŋ kuu. Tima, hey, ɲinnu itolu le ye a loŋ faŋ miŋ ka ke n dammaalu la teŋ ɲiŋ serviceolu kono. Nte niŋ doolu ye dookuwo ke, wo tumoo niŋ n ka a je ko n ko ŋa kaari wolu forgive, niŋ ŋa i muta laissez-passer kuwo la. I ka a fo n ye ko, hey sis, yow da nga bare affaire. N ko i ye ko muŋ na, niŋ i ye moo pimpaŋ, i ye a pimpaŋ fo a seseta. Moo doolu bi jee, niŋ ŋa i la feŋolu muta i buloo kono. Ɲiŋ ne ka ke ɲinnu la laasoolu ti. Tima, i buka soŋ. Nte niŋ ŋa doolu bula, i ye a loŋ i ka miŋ ne ke n na, at the end of the shift, i ka a bondi n na kodoo to. N maŋ feŋ ke. Nte ŋa n na matimatoolu ke le puru ŋa finti wo bankoo kaŋ. Janniŋ training ka sii faŋ, i ka nte threaten ne. Niŋ i taata training school, n be ɲiŋ ne ke la, n ko i ye ko wo nte la haaju le be training school. Niŋ i taata jee, ali si naa tara jee, ali be miŋ ke la, ali ye a ke. Tima, wo doolu bi jee, wolu saasaa. Ite mu muŋ ne ti nuŋ, immigration o le mu i ti nuŋ? A ye a loŋ i ka muŋ ne ke. Ite mu muŋ ne ti nuŋ, immigration o? N da haaju. Immigration o le mu i ti, kabiriŋ i ye laissez-passer. N ko, i ka continue. Moo doolu bi jee, i ka i la uniformo le foloo taa i buloo kono niŋ i maŋ kendeyaa. Niŋ i saasaata. Mansa la uniformo. Niŋ i saasaata. Niŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ te a make la, o niŋ i ye a loŋ ko kaari ɲaamaata le. I la uniformo i ka naa wo le taa i buloo kono. Anduŋ secondly, doolu bi jee i ka kuuraŋ siifaa niŋ jomolu siifaa ke wo dulaa to, because doolu buka a tu ɲoo ye. Moo doolu bi jee i buka a tu i ye de. Sako ɲinnu miŋ ka dookuwo ke ɲiŋ Trans Gambia, transit laalu kaŋ. Ntolu ka a siifaa bee le moyi. A nendiroo nte, a dookuu nte, a feŋo siifaa bee. Anduŋ doolu ka sapu yele, i ɲaa ka a je. Nte ka musoo je le, moo nene saputa a ye, a ko a ye diŋo. I be a dimiŋo loŋ na le, bari i nene ka a bambu le i koo to. I ka kuwo siifaa bee le je, wo to i ye i faŋ seyi Ala ma, i ye ɲiŋ kuwolu taa, i ye a loŋ ko Gambianolu, we are one family. Ntolu bee le denta. Bari waati wo waati, the saddest thing is, UDP, mansa wo mansa siita, itolu le ka ke i la target ti. N ka naa ɲoo target, ntolu bee loŋ banku diŋolu ti. Bari niŋ a diimaa naata, i si a taa. Niŋ a kuumaa bi jee, i si i diŋolu torohal, i ye i torohal, i ye i torohal. Niŋ a diimaa naata, butuŋ moo bee si i faŋ katandi jee, ntolu le ŋa ɲiŋ ke, butuŋ i ye i faŋ finke ne, ntolu le ŋa ɲiŋ ke, ntolu le ŋa ɲiŋ ke. Wo ye a tara minnu faata jee, wolu faata, wolu fenke. I ye a loŋ fanaŋ fo le maŋ diyaa Tima, niŋ siyo keta, ɲinoo kana ke jee niŋ jee. Ɲinoo kana ke, minnu ɲanta taa la mansakundaa, i ye luwaa face, i ye wolu bula. Ali maŋ tara screenoo maa kaŋ ne. Bari ka a fo ko haa, ŋa ɲoo forgive. Tooɲaa loŋ, n ɲanta ɲoo forgive la le. Bari niŋ i ye a je bii tubaabuduu banku doolu kaŋ bii, i kaŋolu ka loo. N be i ɲininkaa, tubaabuduu polisolu, jumaa le be haaɲi la ka sii ka musoo jasi ka a cuncu ka a lipa? Jumaa? Nte nene maŋ a je jaŋ. Anduŋ ntolu ka Hani i boloo taama le. N ka kulubaliyaa ke i la jaŋ ne, n nene maŋ a ke. I nene maŋ jasi, anduŋ ntolu mu i la luntaŋolu ti, baawo hani niŋ a danta moofiŋyaa doroŋ na, niŋ i loota fayi, i ka a loŋ ne, niŋ ite maŋ itolu attack kuu doolu la, i buka wo ke. Bari i ye a loŋ, wo le ye a tinna fanaŋ, n te kayiroo soto la, ŋa n ŋaniyoo yele ɲoo ye, kayiroo ye naa bankoo kaŋ tima, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ŋa n ŋaniyoo yele ɲoo ye, n na bankoo kayiroo ye naa jee. Because Gambia kuuriŋ dindiŋ, i ka wo le ke, i ye moo bee niyo kuyandi. I maŋ keyaa, diŋ doolu bi jee faŋ, niŋ i ye ɲiŋ moo lipalaalu je faŋ, hani dépense doolu, i buka a soto noo. I ka miŋ soto, salary is from hand to mouth. Ite ye banku diŋolu lipa, niŋ i pareeta i ye taa sii, ite ko i ye laa i ye sii noo, ite diŋo ye finti naŋ bankoo kaŋ, oo ite diŋo ye visa soto, a ye naa Tubaabuduu, i ye a expect wo be kayiroo le soto la jee. Fo Ala be sii noo la, ite ye semboo waafi moolu la. Janniŋ a be kayitoo soto la jee, a fanaŋ si halaki. It's just too much. It's just too much. Banku diŋo, i ye a loŋ, ka negotiate, ka diyaamu, a kummaayaata le, ali ye kacaa. Niŋ meŋ maŋ ke siloo ti, i niŋ i ye kacaa, i mu banku diŋo le ti, i mu banku diŋo le ti. Bari ka ali a jiibee ko uniformoo le benta, bari i ka naa i ka moo juubee, i ye a tara looriŋ doroŋ, i ye a cuncu, i ye a jasi, i ye a pepper spray, anduŋ musoo le wo ti, a te a faŋo protect noo la. That is too much, Binta Sala. That is too much. I ye a loŋ nte ŋa miŋ miira fanaŋ, because ɲiŋ 6 months training, that doesn't mean i ka luwaa loŋ ne. I ye jaŋ je le, tima dindiŋolu ka luwaa karaŋ ne kabiriŋ kindergarten. Anduŋ, polisoo niŋ a ye kuu ke a maŋ ɲaŋ na miŋ ke la, i ka a sue noo court le. Tima jaŋ polisoo maŋ right soto a ye naa i la buŋ kono, a ye i la bundaa faŋo kati wo ɲaama. Niŋ a ye kiliŋal ke, niŋ a maŋ i tara jee, a ka taa le, i ye leeta landi i ye jee. I ye something safee, i ye a bula i la boxoo kono. I ye moo woo moo la bundaa kati doroŋ, a loŋ ko criminalolu loŋ. Bari wolu buka, anduŋ i ka mee le trap la le janniŋ i be i la bundaa kati la. Talk less about i ye moo je i ka wo cuncu, i ye a pepper spray, i ka, tembe ye ntolu bee pepper spray jaŋ, because ite ye a loŋ ntolu bee le kuŋo jaata. Ŋa keloolu ke jaŋ. Tembe i bi naa la le ko i ye pepper spray wo dulaa to ko. Kaatu a fabuta i la bankoolu kaŋ ne, i la luwaa maŋ a fo. It's illegal pour i ye kele. So, dukare Gambia. Moo bee ka a loŋ ne ko, niŋ ŋa ɲiŋ miŋ ke, luwaa ɲiŋ maŋ soŋ wo la, so they avoid it. I ye a loŋ niŋ meŋ dunta daara, m be moolu seli la le, niŋ meŋ selita doroŋ ŋa diyaamu horomoo niŋ buuɲaa kaŋ kodi, wo kummaayaata baake. Moo kana a bula moo la. Niŋ i ye a je i ka wo ke tima, kuwo le be laariŋ wo luwaa fanaŋ kunna tooloo to, moolu ka miŋ avoid. Because bii. Yeah, sisters, ali niŋ baara tima. Yeah, i niŋ baara, i niŋ baara. I niŋ baara. Bari foɲoo be wara la ite la jee le. Yeah. N ka miŋ fo i ye tima, wo luwaalu fanaŋ feŋ ne be laariŋ i la kunna tooloo to. Mansa la boxoo le bi jee, boxoo miŋ ye a loŋ ko niŋ ite ye i la luwaa tiɲaa, niŋ i ye i samba court, niŋ ite guilty-ta, ite ka kodoo joo wo boxoo le to, mansa diŋo, wo diŋolu bee ye muna faŋ wo kodoo. Muna ite be lafi la le waati wo waati i ye tu mistake-o ke la pour i ye mansa kodi joo la, haa. Ite lafi la wo la. Wo kodoo miŋ ka joo mansa la boxoo kono, banku diŋolu a ka muruŋ wolu le kaŋ koteke. Jankoolu i ka i kuluu le, i buloo maŋ mee i la. Kaatu bii niŋ ite ye i miira tima, niŋ ite ye problème doolu ke jaŋ, i ye i strafe, wo kodoo ye taa mansa la boxoo kono. I ye a ke koteke, i ye i strafe, kodoo ye taa mansa la boxoo kono, sabanjaŋo ye a fo i ye ko, ok, saayiŋ m be i soroŋ na le. Because i maŋ luwaa respect. I ye a loŋ i te lafi la wo la. So, Africa ye a try ye luwaa landi bankoolu kaŋ, i faŋolu foloo, ɲaatonkoolu foloo ye luwaa respect. Miŋ be Gambia, itolu ɲanta miŋ ke la la faŋ, wo siyaata. I ye naa wo luwaalu muta, i ye naa luwaalu landi. Niŋ meŋ ye siloo ke, meŋ maŋ ke siloo ti, i ye jooroo ke. Then liparoo should be out of it. Liparoo niŋ tear gas fayoo should be out of it. Banku diŋolu kuluu noo wo la le. Niŋ party wo party la moolu ye nonsense-o ke, i ye taa niŋ evidence-o be i bulu, i ye arrest, i ye samba luwaa ɲaatiliŋo la. Niŋ i ye samba luwaa ɲaatiliŋo la, wolu ɲanta le ye kodoo taa ka a joo mansa la boxoo kono. Wo mansa la boxoo, niŋ wo kodoo joota jee, niŋ Banjul la mbaliitoo tiɲaata, i se wo kodoo taa i ka taa mbaliitoo saŋ a la. Ite ye daamiŋ, i ye keloo ke daamiŋ fanaŋ fo jee tiɲaata, wo kodoo se muruŋ jee, i ye taa i ye jee dadaa. Bari hani itolu ye a miira liparoo, liparoo, liparoo. I ye doolu lipa, doolu faata. Anduŋ itolu faŋo ye a loŋ ko, i faŋolu hakkiloo kono tima ye a loŋ ko itolu, nte le ŋa kaari ke teŋ fo a faata. I buka ɲina a la de. I ye tu wo sali bambaloo la, nte ŋa minnu joŋ, wolu ka tu sali bambaloo la, i be sali bambaloo la, ite ko i ka Ala daani, i ye miŋ tooɲee, i taa wo daani. Because Ala, i naatee mu a si wo accept noo le, bari i ye moolu minnu toora, wolu le ɲanta hakoo boyindi la i ye. Ali ali hakkiloo murundi naŋ, ali si a loŋ ko Gambia moo bee le denta. It doesn't matter jamaa loŋ. M bee dundiŋ, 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 dundiŋ. Gambia dunta ɲoo kono le. Gambia dunta ɲoo kono le. M bee le denta. Gambia over dunta ɲoo kono le. So niŋ miŋ be a ke la, i si i hakkiloo tu baake faŋ. Because na kewolu fintita le futuwolu ke dulaalu to, i niŋ moolu futuuta. Different tribe. Wala naŋ nte moo ka a fo ko ari nte mu ɲiŋ ne ti, nte mu ɲiŋ ne ti. Ite ka minnu buutee, i la sister soolu loŋ. I ko i ka i mask le. Moo moo rondiŋ be uniformoo ɲiŋ kono daal. I ɲanta ka a loŋ ne ko ntolu bee denta baa kiliŋ faa kiliŋ ne. You are there to protect us. We are not your enemies. So i ti naa la noo, i be tear gasolu fayi la n kaŋ. We are not animals. You feel very comfortable with it. So, wo to kumaata Lamin, ite fanaŋ si duŋ noo, Binta Sala kana jii, Lamin bi naa la le. Lamin. Haw ma min. Yeah. Tima wala, n na ali kontoŋ, Sala, Ala kuwo be diyaata. Komi i ya topikoo maŋ naa fo a kumaata waati le, because kunuŋ n na video ɲiŋ je le, it was very disturbing. Ka a je i ka sister buutee wo ɲaama, you know. Meŋ ye a loŋ ne ko a be a la fundamental right le taa kaŋ, ka a manifest wo dulaa to. So, i naa officer je meŋ ye a loŋ ne ko he is there to protect that person. Ate ka naa ke moo ti meŋ ye a loŋ ne ko a ka sister la right taa ka a violate. It's very saddening, you know, because bankoo meŋ be wo situation siifaa kono, wo bankoo ɲiŋ, a jaakaloo ka wara meŋ ye a loŋ ne ko i ka fondinkee mereŋo je a ka a la own sister buutee, comme Sala bota a wulandi kaŋ. Walla a baa fulaŋo. A la own sister, walla a baa fulaŋo, you know, a ka wo lipa wo ɲaama, comme a niŋ a maŋ deŋ feŋ na. You understand? Comme ite faŋ ye a fo kumoo kono ɲaameŋ. Ntelu mu moolu le ti mennu ye a loŋ banku doolu kaŋ, luwaa doolu ka taama jee, wolu doolu te taama noo la ntelu yaa, because ntelu ye aadoolu soto le. Alors, anduŋ aadoolu fanaŋ, i ye role baa le soto n na society kono, meŋ ye a loŋ ne ko i baamaa fulaŋo, we consider it comme i baa leŋ, i kotoo fulaŋo le mu i kotoolu le ti. So, niŋ kuu maŋ bo wo ɲaama, ali naata naa moolu mennu ye a loŋ ne ko, n si a fo wolu le faŋo ka ite, i la ɲufoo kono, i ka ite joo wolu la. Because taxpayer le wo, so, mennu bee fintita kunuŋ ka i la fundamental right taa ka manifest, wolu bee mu taxpayer le. So, niŋ wo moolu naata mennu ka ite joo, i ko i ye i tanka. You understand? Because i naata le puru ka i la manifestationolu bondi, puru i be a je la bankoo ɲiŋ si a kalamuta i be meŋ to. No, i ye i taa naŋ, i ye i londi wo dulaa puru i ye i la ɲantoo kanda, ite faŋo ka naa koteke i ka semboo taa, wo ɲaa, i ka i la right taa, i ka a violate, wo maŋ kuu le ti meŋ ye a loŋ kuu ɲewundiŋo le. Civilized nationolu bii, wolu bee buka a ke, comme i ye a fo ɲaameŋ, places like Europe bii, you understand, wolu doolu buka wo ke, wolu tambita wo stage la. M maŋ a fo sometimes situation ka a tinna le, i ka excessive force taa, i ka i use, but wolu fanaŋ ka limit baake le, comme Gambia taa be ɲaameŋ. Alors, because ntelu yaa bii, kundiŋ hani a maŋ meŋ ye a loŋ ne ko a maŋ jari ka tear gasoo fayi, i ka taa tear gasoolu fayi wolu le to. You understand? Walla dulaalu mennu ye a riots meŋ ye a loŋ ne ko wo maŋ necessary puru ka moolu faŋolu lipa jee, itelu ka moolu lipa wo le to. You understand? And mostly i bi naa je la in most European countries, wolu, riots si ke ɲaa wo ɲaa mostly, i ka a bee samba niŋ sooneyaa le kono le. I ye a loŋ? So, wo sooneyaa after i ka i manage noo wo le ɲaama fo i ye kuulindi, i ye kaamandi noo, puru i be a je la situationo ɲiŋ bee si taa in order. Bon, ntelu yaa, ko i naata ka bankoo moolu protect. Est-ce que itelu faŋo ka a abuse? Bon, nte fee tima fanaŋ, a kummaayaata le puru i be a je la fanaŋ, Ali screenoo maa, ali screenoo maa. Yeah, political party like UDP, puru i fanaŋ ye a try baŋ ka civic education dii la moolu la baake. Because i bi naa je la kafoo ɲiŋ fanaŋ kono, moo jamaa fanaŋ bi jee. Lamin, i la voice-o control, noise-o warata, anduŋ i la voice-o bi taa kaŋ ne, m maŋ a loŋ fo i be earpiece-o use kaŋ. Yeah, m maŋ a loŋ fo i be moyi kaŋ ne. Yeah, m be moyi kaŋ ne saayiŋ. Yeah, n ka a fo le a kummaayaata le puru i be a je la saayiŋ, kafoo ɲiŋ fanaŋ saayiŋ, because itelu le ka abuse, comme ite faŋo a fo ɲaameŋ diyaamoo kono baake. I meeta ka abuse le. So, muŋ ne mu reason ti meŋ ye a loŋ ne ko itolu si wo le ke noo as solution for now? I fanaŋ ɲaŋ na i faŋ ɲininkaa la wo le. Meŋ kummaayaata jee wo le mu ɲiŋ ti. Nte fee i fanaŋ ɲaŋ na a try la by all means, saayiŋ comme i ye bureau soto le in all regions in the Gambia. After, i niŋ i la moolu ka kacaa baŋ, hani a be ke la twice in a month. You understand, puru ka i karandi about civic education. Puru i ye i la ɲantoolu loŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a kummaayaata. Alors, because i be a je la teŋ ti, niŋ i ye i la ɲantoolu loŋ bankoo kono, i niŋ mansa teema. Ɲiŋ be ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ne ko a be i la kafoo ɲiŋ taa la, a be a bambandi la baake. Because bankoo diŋolu, niŋ i maŋ i la ɲantoo loŋ doroŋ, all the time i ka tu problemoo le fanaŋ kono. So i be a je la meŋ keta, for example, Sister Ramu la teŋ ti, it's an abuse of force. You understand? Policeoo meŋ ye a lipa wo ɲaama, a maŋ ɲaŋ na ka a lipa wo ɲaama, a maŋ ɲaŋ na ka a slap wo ɲaama, a maŋ ɲaŋ na ka hani a jasa. A buloo maŋ ɲaŋ na maa, a niŋ a maŋ kuu soto, a buloo maŋ ɲaŋ na ka a maa, a buloo ka a maa muŋ ne, a buloo maŋ ɲaŋ na ka a maa. A buloo maŋ ɲaŋ na ka a maa, ka a maa muŋ ne la? Exactly. Thank you. Thank you. Thank you. A maŋ a baa neŋ, a niŋ a maŋ kele, tus wo naa tara, a maŋ abuse uniformoo kono. UDP ye wuli ye lawyer taa, i ye a maarii drag court, puru siliŋ saama. Anduŋ niŋ i ye court ɲiŋ tu pending, hani ɲiŋ presidentoo bota jee, president wo president naata, i ye a samba court. Ɲiŋ forgive and forget, wo le ye a tinna ɲinnu ka musoolu abuse. Niŋ i ye a ke a baa la, a te diyaa la a ye, or a la sister, or a la auntie, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. So i ka wandi baalu le ke wo ɲaama. A buka diyaa sondomoo kono. Ɲolu moolu bi jee le, ɲinnu ɲanta minnu buutee la. Nte ŋa video doo le kii n ɲe naŋ, i ye a maarii tooɲaa. Ali finti ali ka source, alitolu minnu ka live ke, ali ye diyaamu. Less than 5 years dindiŋo. Kewo be a. Mais paa biiriŋo ɲiŋ, n ɲaa ye a je le, bari wo fo keta Gambia le. Wo nte de, niŋ i ye ɲiŋ doo je, i be kumboo la le. A kii n ɲe naŋ, let me see. Video. Ka wandi dindiŋo taa ka video. Less than 5 years. Niŋ i ye wo je, i be kumboo la le. A ka video muŋ na, if you don't want to say, send it to me. Let me see what is happening there. You know. Tima, minnu ɲanta ke la, i ɲanta minnu pepper spray la. Wo kewo ye a deserve le, a maŋ ke pepper spray faŋo ti de. I ye a samba naŋ stadiumoo to, i ye a je ka a ye wandi dindiŋo le taa ka a abuse, dindiŋ mereŋo. Ka kuu nonsense ke a la. I ye a stone to death. Next time. Wo keta Gambia le ba, is it Gambia? Niŋ a maŋ ke Gambia, a be ke la Senegal le ti, because hani i ye dindiŋo je, i ka a loŋ, i ye a loŋ ntolu la deberoolu niŋ kuwolu bee mu style kiliŋo le ti. Okay. It's really sad. That's sad, sister. Itolu le ɲanta moolu protect la. I ye public protect. Hani a tara ntolu wo kafoo UDP maŋ i la right loŋ, na brother Lamin. Itolu miŋ ye right loŋ kodi, woto itolu le ɲanta taa la schoololu to, dulaalu to, ka moolu sensitize. I si a je niŋ wolu be meŋ kaŋ, niŋ wolu be meŋ kaŋ, i ka a loŋ. Ntolu la jaŋ na dindiŋolu miŋ be primary school, policeolu ka taa jee le ka i karandi trafficoo la, i niŋ i ka outdate soto, ka siloolu, cycleolu, i niŋ i ka cycleoo taa ka a borindi. Policeolu la dookuwo loŋ wo ti, because itolu loŋ police trafficoo ti. A maŋ ke teachersolu faŋo la dookuwo ti, policeolu le ka taa school. Full day, i ka dindiŋolu karandi cycleoo, i be a borindi la siloo kaŋ ɲaamiŋ. Niŋ i ye la ɲiŋ activities soto kindergarten, last week Sunday, ntolu la dindiŋolu be i la 33 years of kindergarten juura kaŋ. Fire service le naata jee special puru ka a tandi dindiŋolu la ko i ka duŋ jee, i ka sele, niŋ i ye miŋ yo miŋ ɲininkaa, i ka a explain dindiŋolu. Wala, because civilized world bii, wolu bee be wo maaɲaa le ke kaŋ, anduŋ i be i la baluwo samba koo le. I maŋ a je bii, a ka easy noo i bulu puru i be i la crowd control la noo ɲaameŋ. I ka a je faŋ, comme Tima ye a fo jaŋ ɲaameŋ, you know. Crowd control, i ye a karaŋ ne, i ye a loŋ. Yeah. Puru ka moolu la mental ɲiŋ status soŋo loŋ. I ka wolu bee understand noo le easily. Because bii ite moo taa la, meŋ ye a loŋ ne ko koɲoo kaŋ, a mu ba criminalolu ti, next minute doroŋ, a stranda, a ko a lafita kodoolu la, so a ye taa join service. Instantly, i ye wo maarii naa pay naŋ service kono. You understand? I maŋ a la background check, i maŋ feŋ wo feŋ niŋ check, i maŋ a la mental health status soŋo check, i maŋ feŋ wo feŋ niŋ check i la kuwo to. I ye wo maarii naa pay, i ye a dundi uniformoo kono doroŋ. I ka naa meŋ naa pay naŋ, i ka criminalolu le dundi serviceoo kono. Wolu le ka ke ɲiŋ moo kamfaariŋolu ti all the time. Mennu ye a loŋ ne ko jusolu ka bo moolu kaŋ kuu la meŋ ye a loŋ ko nafaa faŋo buka tara. I ye a loŋ. So i ka naa a je le i la society le ka rough, a la society le ka tu kamfaariŋ ɲoo kaŋ all the time. Anduŋ wolu mu kuulu le ti mennu maŋ beteyaa. Today, Gambia ɲaŋ na tambi la wo stage la. So a buka newolu soto puru i be a la maybe hani UDP, i faŋolu si a try noo, niŋ i la moolu ka sii baŋ. And a be ke la 2 months, well, two times in a month. You understand? I ka i karandi about civic education because i ye moolu soto le mennu ye a loŋ they are professors in many areas, niŋ a naata luwaa le fannaa. So those people can teach their public, i ye a loŋ, about laws and governance. I ye a loŋ, i niŋ mansa teema, la loo dulaalu mu meŋ ti aniŋ a ɲoŋolu. Puru i be a loŋ la i se wo loŋ. I be a loŋ la comme Sallah bota meŋ fo kaŋ, niŋ abuse of power naata i kaŋ anytime doroŋ, they can go to court. I ye a loŋ, because police, most of police sue noo le. I ye a loŋ, you have right to sue a police officer, niŋ a ye i la right abuse or violate. You have right to take that person to court. So a maŋ ke comme they are immune to the law, wala because of law ɲiŋ taata la i back, wo le be a tinna la ko they can use any power or excessive power on you. No. When they violate, there are fundamental rights, niŋ i ye wo violate i la life kono doroŋ, you have also right to take them to court. Puru court ye decide, a ye ruling ke jee, you know. So, but Gambia, comme moo jamaa ka a je le ko, comme policeolu ye luwaalu le dii i la, i ye ɲantoolu le dii i la. So, i ka a je hani i ye i lipa le anyhow, itelu maŋ ɲaŋ na ka right soto niŋ i si findi i ye i faŋolu claim. Because ɲiŋ Ramu ye meŋ ke teŋ, a maŋ problem ke. A naata le ka a la right le bondi. You understand? Ka a faŋo ke manifestation o ke a faŋo ye, ka a yitandi ko meŋ be keeriŋ, it's not fair. A maŋ moo neŋ, a maŋ moo lipa. Weapon te a bulu, feŋ wo feŋ te a bulu. Weapon te a bulu. She's just a normal, yeah. She's just a normal citizen. I ye a loŋ. So, i ka taa i ka wo lipa, i ka a maltreat, it's sad, you know. Sako musoo niŋ a faanoo, i ka a jas. I ka a jas. I ka a jas, sembe te a la. It's just too much. It's just too much. Tear gas o, a siisiyoo faŋo si kansa ke noo, wo siisiyoo, jawuyaa be wo la, ŋa a siisiyoo loŋ. Niŋ a dunta moo siisoo kono, a buka i nii jii noo, niŋ a tara wo maarii mu asthmatic ti. Walla wo maarii saasaa doo le be wo la, meŋ niŋ siisiyoo kuwo maŋ taa ɲoo la. I maŋ a nambara baŋ? I maŋ a nambara. So a ka munta ko itolu la haajoo te wo to. Itolu la feŋ te wo to. Ntolu meeta ɲiŋ condemn la le, ali fata ka tear gas, a maŋ diyaa moolu ye. Ali fata ka tear gasoo fayi. Ali ka a fayi mennu kaŋ, they are human being. Ali ka mennu lipa, they are human being. Bari saayiŋ a taata wo ɲiŋ siloo la, a be landa tambi kaŋ ne ko. Ka keebaa baa kataŋo muta, ka a jas, ka a lipa. Ka a jas, ka a lipa. Ka keebaa baa kataŋo muta, ka a jas, ka a lipa. It's too much. It's too much. Ka a cuncu. Niŋ i meeroo niŋ a diŋo fulaŋo nte ite ti, walla a doko mereŋ dindiŋo le mu ite ti. Ite ye a loŋ ne ko ite niŋ wo te beŋ na siloo kaŋ, ite ye wo ke. So muŋ ne be ite bula la, ka i maabo uniformoo kooma, i ka wo ke, jumaa le ye ite bula wo la moo lipa la? Are you there wo service kono moo lipoo la baŋ? Jumaa le ye i bula moo lipoo la? Jumaa le ye i bula moo lipoo la? So, because niŋ a maŋ i ka a fo nuŋ, comme a ye Ramu faŋo call le by her name, you understand? So, yeah. Wo faŋo is a clear evidence, you know, comme it's a personal attack on her. You understand? Maybe moo la wo police officer. So, i be a je la niŋ Ramu Salfo ye civil suit samba police officer ɲiŋ kaŋ, the person behind that inception, puru ka ate lipa, a be wo maarii fanaŋ loŋ na noo le. I ye a loŋ. So, a ka kummaa le, you know, kana. Ko moo meŋ be safeeroo la saayiŋ, Fatima ye a safee saayiŋ, wo le mu tooɲaa ti. Gambia policeolu niŋ PIU, do you know what is your problem? Your problem is crowd control. I maŋ a noo. I ɲanta ka a loŋ ne. I ɲanta ka a loŋ ne. And I've been telling you this. You need to know. Tear gasoo maŋ ke crowd control laŋo ti. Jema, i ka Gambia le je, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Service manoo, moo ye problemoo ke, a ye naa police station o to, a ye baanendiroo, service manoo ye baanendiroo hutundi a maarii ye. Jaŋ police o te haaɲi la ka wo siifaa ke moo la jaŋ. Hey, nte moo ye nte la motoo sika le, a ye a samba, ŋa a samba puru a ye a penti. Motoo be a bulu. Niŋ a ko n ye n kana naa kanta yele, n buka naa, n taata station o to, ŋa ripootoo dii. Je, ŋa ripootoo dii, wo naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko polisoo ye a loŋ ne, a ko ate niŋ wo be buŋ kiliŋo kono le nuŋ. Faasaaroo fele de, a ye kumoo faliŋ, a niŋ a maŋ tara wo la jee, nte naata n na ripootoo dii, n na moto caaboo la. Ate la keebaa, wo wulita naŋ. Wo, i ko daajikoo bee mu wo le ti wo to, wo ko fo a niŋ nte kele, niŋ i ye ɲiŋ je fo i ka niŋ wo niŋ nte muta ɲoo ti. Keebaa baa kataŋo meŋ mu nte faa foloo. Fo n sisoo ka ɲoo fadi. N ka kumoo le fo i ye. Siisoo, nte fanaŋ ŋa a muta daameŋ to, n ka ate baŋ na. A ka kana nte tuloo seyi, aniŋ Borobaa kana, a ka kana n tuloo seyi, n ka i na n tuloo seyi. Keebaa baa niŋ nte Siisoo ka na ke ɲoo la, a ka niŋ nte kana tuloo seyi with your uniform. Ŋa police keebaa call, ŋa a la report dii, a ko ɲaŋ, a be, a tuta, he is a problem. Wo moo siifaa ɲanta talandi la service le ma. Moo ye naa a la kuwo report, a ye naa a la kuwo, ali screenoo maayi, moolu jindi kaŋ. Wo ye naa a la kuwo report, i ka a fo a ye ko, nte niŋ ite be buŋ kiliŋ kono le, ŋa ite loŋ ne, a la feŋo seeyaa ma, a la feŋo seeyaa ma, a niŋ ɲiŋ ke mi, a maŋ ɲaŋ na ite samba la. Just like that, n na feŋo be i bulu, i niŋ a yeemanta, muŋ na n te taa polisoolu kumandi la ko n na motoo yeemanta ko. Ŋa i muta, n ko i taa penti ne, i ye n na motoo yeemandi, ŋa naa reportoo dii, ɲiŋ kendiŋo ye naa naŋ. A ye faasaaroo ke fo a ka a fo ko, haa, kabiriŋ i ye too fo n ka ɲiŋ batu ne, m maŋ a loŋ fo i ye a loŋ ne ko, nte niŋ ɲiŋ ka laa buŋ kiliŋ. And so what? Niŋ i niŋ a ka laa buŋ kiliŋ kono. So what? Niŋ ite niŋ a ka laa buŋ kiliŋ kono. Poliisi kewo niŋ Boribaa ka naa naŋ, a ka kana nte le tamoo fadi. I ka a muta, a ka fata fata naŋ, puru i ye a muta naŋ. A niŋ a la uniformoo, a niŋ nte ka naa kele. It's just too much. It's just too much. Moo ye nte le deni ko sika jana a taata. Ŋa a reportoo dii, a taata daameŋ to ŋa a loŋ. Ŋa a reportoo dii, polisoo wulita puru ka taa jee, a taata fo Farafeɲi, a taata puru ka taa jee, kabiriŋ a taata jee ko, wo kotoo maa mu ate la best friend ne ti doroŋ. Ka n call naŋ, n maŋ taa taa la jee. Nte maŋ a kuwo noo. Fo n ko n be a samba la complain and display le because of a te wo maarii loŋ. You know, they should understand ko you are not there for individual, you are there for Gambian people. Anduŋ Sima, thank you very much. I ye point maa jaŋ fanaŋ. Citizen jamaalu fanaŋ maŋ a loŋ ko i la right loŋ wo ti. Niŋ i ye i la case bounce, ite ɲanta taa la complain and discipline. Moo nene ye a ke n na, n be Gambia, niŋ Sunkuto ye personal issue soto, nte be Kanifing, i ye a loŋ, ite ye a loŋ. So, Sunkuto niŋ n be Banjul. Because of Sunkuto ɲiŋ ye top officer. I ye a loŋ ite mu rebel. A taata nte boole wolu yaa. Bari fanaŋ kabiriŋ i bi naa ntolu fanaŋ yaa, itolu fanaŋ maŋ a loŋ ko ntolu fanaŋ ŋa loŋo ke le. So nte be siiriŋ, i ye para motoo le wulindi naŋ. Haa? Kooma niŋ ɲaato fandi. Para. Puru ka taa moo kiliŋ kamma. Puru ka naa nte kiliŋ kamma, because anduŋ Binta Sala, i be mute le. Ali screenoo maa, ali screenoo maa, please, ali screenoo maa. Binta Sala, m batu ŋa i mute domandiŋ 2 minutes. M batu Binta Sala, m be i dundi la, m be i invite la le i ye duŋ naŋ. Ok, saayiŋ i si duŋ naŋ noo naŋ. Ali screenoo maa waayi. Ahaa, ala baraka. Khadija, Lamin baraka. Ahaa. Ok, i ye para motoo wulindi naŋ. Binta Sala, m maŋ a loŋ fo call le ka i kick out baŋ. Binta Sala, call le ka i kick out baŋ. Haa, ŋa text le, n ka normal call lom. Haa. So, kabiriŋ i ye para motoo wulindi naŋ, i ye motoo fandi moolu la. Niŋ i ye n je, i ka a miira i ka naa criminaloo le arrest, i ye a miira time-oo, Yaya Jammeh time-oo. Wa alaikum salam. I naata naŋ suwo kono. Nte niŋ wo ye personal issue soto de. Futuwo la karoo la. Sunkuto. Ite ka naa i ka i daa bula wo to. I ko i naata nte le arrest. Instead, i ye n na complainoo dii Serekunda police la, wolu ye naŋ arrest because wo ye itolu loŋ ne. M maŋ feŋ fo, i futata naŋ n na suwo kono, i ye a loŋ glassoo ɲiŋ, niŋ ite be konoto, ite ka itolu je le, bari itolu buka i je. I naata i ko, i ka nte le ɲininkaa. I niŋ para motoo. Haa, i niŋ para motoo, i dunta n na suwo kono. So, n na suu kononkoolu faŋo maŋ a miira nuŋ faŋ ko n na personal problem. Wolu ye a miira maybe Mansakunda because of politikoo ɲiŋ, n be UDP wo time-oo. I naata n kamma wo le la. So, n loota palanteeroo to, n ko i ye ko muŋ ne keta? I ko n ye ko, haa, kaari le ye i la complainoo dii n na. N ko i ye wo le ye alitolu cika naŋ fo Banjul fo jaŋ. Ali niŋ moto truck muumeo. Haa. Ŋa wo le fo i ye, n ko i ye ali niŋ moto, i ko haa, i ye a loŋ ŋa muŋ ne ke i la. N ko i ye ali si banta ŋa palanteeroo soroŋ. N ko ali n batu ŋa n kuu. Timaŋ dunta jee le ŋa n kuu 1 hour n be jonkoŋ to m maŋ finti. Yaa, n seeyaata i la jee, n siita ŋa n kuu, because i te weeroolu soro tei la, i ye naa duŋ n kaŋ. Ɲiŋ mu normal case le ti, n maŋ mansakundaa offense. N siita le ŋa n kuu fo time miŋ diyaata n ye. N ko i ye moo wo moo ɲanta maabee la fo ŋa i call, n ka loo palanteeroo to, n ka diyaamu i ye. I fanaŋ ye n batu le de. N ko i ye moo wo moo ɲanta maabee la wo dulaa to, miŋ ye ɲiŋ case seedeyaa, fo ŋa i call. Niŋ wolu bee be siloo kaŋ, n be bundaa yele la le ŋa naa ŋa taa. Ŋa a ke wo le ɲaama, n naata bundaa yele, n taata. Itolu nak, itolu naata minnu la suwo kono, nte be daameŋ, i ye a loŋ i te jee loŋ. Itolu maŋ a loŋ wo niŋ gaalu over close ta ɲoo la le State House. Kabiriŋ i ye wo arrestoo ke, n naata taa i la PIU headquarters jee. I ye i la boss call, i la boss ko i ye i batu. Wo naata ke nte faŋo baadiŋo ti. N ko i ye duniyaa je le. Bari janniŋ baadiŋyaa be finti la, ŋa a hasi le faŋ. N sonkata, fo i la saajinoo ka a fo n ye ko haa, n ko ali ye n arrest miŋ na, ali a fo n ye, haa, kaari le naata jaŋ, a ko ite ye a nene. N ko haa, ŋa a nene, a niŋ. That is civil. Haa, n ko a ye, ŋa a nene, a niŋ n kee le be noo la. N ko a ye anduŋ a be jaŋ, n ko a ye ni soo demee suñu kër. A ko haa, n ko a ye n be i faa la le daŋ. N ko a ye n na suwo kono niŋ i loota jee, nte be futuwo la daameŋ, i ko i malubaliyaata le, i ka a ke service maanoolu la musoolu la, i ka i tu jee. N ko a ye i be soo demee suñu kër. Dama la jampa Kamara i la. N ko a ye, n ko, Binta Sala, that's a threat. Arrest wolu la. I ko haa. N kee be looriŋ, n kee ko a ye ka bo bii la, ŋa i bula le. I ye a je. I ye wo ɲoo saboo ke jee. Waaw, yow xamoon naa, yow danga ne sa jabar ni, n ko a ye loolu suma yoon nekku si. Musu ɲini laa, niŋ a be case la, niŋ a lafita a ye faniŋ a fo i ye, bari i maŋ a je. Kabiriŋ ite wo le ye ite taa, i ka n neŋ, ŋa i neŋ, i ko i ye moolu le loŋ, i lafita wolu le use la pour i ye naa nte arrest. Kendiŋo ɲiŋ n ko a ye ko, i la dookuwo niŋ i maŋ a loŋ. Next time, nte fanaŋ be a tandi la i la le ko i la dookuwo, i maŋ a loŋ. N naa labanta complain and discipline. Bari after a malta le de. A ko n ye ko haa, i be n na haajoo tiɲaa la. Because nte fanaŋ ŋa moolu le call ate ye, ate la bossoolu. N ko a ye ko, a ko n lafita a la haajoo tiɲaa. N ko a ye fo kabiriŋ i be n arrest la, i maŋ a expect ko nte fanaŋ mu Gambia diŋo le ti. Because i lafita wo le ke la nuŋ. Labaŋo la i tonta sunkutoo kaŋ ka wo neŋ, ka wo neŋ, i ko a ye ite lafita ntolu la haajoolu tiɲaa la, i ye miŋ fo jaŋ aniŋ miŋ be keeriŋ. N ko saayiŋ, muŋ na alitolu maŋ investigation o ke, janniŋ ali ka taa. No, a ye a fo a ye ko Fanta, hani a ye meŋ fo, i ye a correct le. There is a way, a ye taa police, a ye reportoo dii, i ye policeoo dii, a ye neenoo madaŋ kite ɲiŋ na, moolu la moto torokoo bee le ka a samba naŋ. N ko niŋ i ye a je wo ɲinnu naata naŋ, nte ŋa a miira faŋ wo tumoo ntolu ka taa, ntolu niŋ ɲiŋ Uncle Femi Peters wolu ka taa meetingolu miŋ na, nte ŋa a miira i ka naa n arrest wolu la pour i ye taa n dii bamboolu la. Bari kabiriŋ ŋa i je cip, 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 moolu la koridaa kono, you know, i be dulaalu fenke la, n ka kaari le ɲininkaa, i be tiikaa, tiikaa la. Musundiŋo miŋ faŋo bi jee, n ko a ye ko ite musuto, a ko haa. Kabiriŋ n na wo holiday daa Gambia, n na last naa ŋa a je. N ko a ye muŋ na ite bi jaŋ ne hani saayiŋ, a ko n ye ite le kuŋo jaata, i ye n na boss samba complain and discipline. Wo doo joo bi jee, wo ɲiŋo buka jaabere domo la. N bi taa kaŋ jaara le, ŋa wo tara Sibanor. Kaari, a ko naa, n ko a ye i ye n suutee le, a ko i maŋ n suutee. N ko a ye, ok, baawo ŋa i samba complain and discipline ne nuŋ. I te n suutee la. Citizenoo la right loŋ wo ti, niŋ moo ye over luwaa tandi i kaŋ, i maŋ feŋ noo, a maŋ taa jee, even though i ka a negotiate le nak tima. I fanaŋ ka a negotiate le. That is community policing. That is good. Better, i ye taa jee pour i fanaŋ ye a loŋ ko, haa, i ye a loŋ ko ite fanaŋ ye luwaa loŋ ne. Siliŋ saamoo niŋ i bi naa i kaŋ, i dammaŋolu fanaŋ buka laa ɲoo kaŋ doo bi jee. Niŋ i ye kuwolu ke i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la, i ka tooɲaa fo i ye le. Because i buka lafi i toolu ye tuɲaa sako ɲiŋ media jamaanoo. Bari moo doolu bi jee, wolu ka overreact le. Ka musoo taa wo ɲaama doroŋ ka a lipa, ka a too, ka a neŋ, ka kuwolu ke. It's not right. No, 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 no. Wo niŋ service o maŋ naa nak. It's not right. Ŋa disente ali la kuwo, alitolu service maanoolu, ali ye a loŋ ne, nte, hani tima wolu doo bi jee, a ka a fo n ye Binta, fo ite be muntoo le, n ko a ye ko n be n na moolu protect la le, n ka ali protect le, niŋ ali la protect waatoo siita. Bari niŋ ali maŋ a keekuu fanaŋ, n be finti la le ka a tandi ali la ko, ali maŋ a keekuu, ali ronta le. N maŋ a fo ali bee de, bari minnu ye ɲiŋ maaɲaa ke, ali a kumandi, ali ye a warn very seriously, a be serviceoo le kono, a kana serviceoo tiɲaa. Because i ka miŋ ke teŋ, niŋ ɲiŋ fanaŋ baadiŋolu ye a suutee noo moolu kono, i si taa noo le i ye a buutee fo i lafi la a faa la. Kaatu niŋ i maŋ tara uniformoo kono, i maŋ ke feŋ ti. Taa dulaalu bee mu kiliŋ ne ti. Kacaa dulaalu bee mu kiliŋolu le ti. Woto ali ali hakkiloo tu citizenoolu kaŋ. Niŋ ali saasaata jaŋ, ali ka ntolu le disturb, n ka go phone ka ali ye. UDP-nkoolu, i ka kodoo ke jee le, ntolu ŋa a loŋ ne minnu ka n na programoolu sponsor. Ali ka minnu buutee teŋ, wolu le baadiŋolu ka wo kodoo cika i ka a dii ali la moolu la. Niŋ ali ye problemoo soto, ali tolu service manoolu doolu bi jee, ali ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Ali kana a turu ntelu la. Ŋa ali la moo jamaalu le samba ali ye Turkey. N maŋ lafi ka a senkaŋ jamfaŋ, bari puru ali si ali hakiloo murundi naŋ doroŋ, ali si a loŋ ko ali ka miŋ ke fanaŋ, a ka moolu niyo kuyaa le. Because ali ka minnu buutee tenteŋ siloolu kaŋ, wolu le baadiŋolu ka ntolu sponsor. Wolu le la friendsolu ka wo GoFund sponsor. So niŋ ali tolu ye wo buutee, niŋ ali tolu suulata kodoo la emergency, ali ye lafi wolu ye wo how many $10,000, $15,000 ye ali soo a la, ali ye minnu buutee kunuŋ, a buka easy. So, ali ali hakiloo murundi naŋ kooma, ali si a loŋ ko ɲinnu mu ali baadiŋolu le ti. Ntolu bee le denta. Ntolu bee le denta de. Niŋ ali ye foɲokee buutee, nte wo moo kana naa turunte ye a la ŋa linkoo dii moo doolu la puru ye ali ke on social media. Because ali ka minnu lipa n na sistersolu loŋ. Musoolu fanaŋ, it's right time, ntolu le ka ali wuluu. Musoolu le ka kewolu wuluu. Bari niŋ ali ko ntolu maŋ semboo soto, ali be n lipa la, ali be moolu malundi la moolu kono. Niŋ ali la kuu siita, n maŋ taa wuli la jee, because ali la serviceolu buka wo 10,000, 15,000. Doo bi jee i ka half le joo ali ye, ntolu le ka half joo. Ali ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Because a bee ka ke ntolu ɲaa la jaŋ ne. So ali foɲo ka moolu lipa, niŋ miŋ maŋ a ke kuu, ali luwaa tandi a la. N maŋ a fo, moo wo moo ye luwaa break, ali kana luwaa tandi a la, ali a tandi a la. Because wo le mu ali fanaŋ. Nobody is above the law. Nobody is above the law. Wo le ka citizenoo kuluu, niŋ miŋ ye luwaa offend, niŋ i ye a je jaŋ, hani ntolu be Germany miŋ to jaŋ, moo bee regleta ko kayitoo. Niŋ i maŋ regle, luwaa ye miŋ fo, i ka wo siloo le tandi i la. So niŋ luwaa, ali ye luwaa miŋ safee, niŋ moo wo moo ye tiɲaaroo ke, ali wo siloo tandi a la, ali ŋa foɲo politikoo ɲoo hontoo la. Politikoo maŋ ke ɲoo hontoo. Politikoo faŋo tambita le silaŋ. You know? Banku dookuulaa, ntelu ye wolu le fo. Ntolu ka bambu minnu kooma, ali buka wolu la keloo ke, wolu be siiriŋ la mansakundaa dulaa to, i niŋ i la musoolu be i la life enjoy kaŋ. Ali tolu fanaŋ, ali life taa, ali ye taa, ali niŋ ali la musoolu, niŋ ali maŋ musoo soto, ali ye taa musoo ɲiniŋ, niŋ ali naata timayaa. Ate loŋ Bacilolu la president. N ko, m bula n dahandi jana waayi. A be musoo dii la ali la. Lamin, diyaamu duŋ na, Lamin, I think you have something to say before I wrap up. Lamin Bula waayi. Moyi n ka a fo Lamin Bula, Binta Sala, m bula ye a moyi. Jumaa ko ite ko nte mu Bacilolu ti. Min sis Lamin. Binta, i be tima batandi kaŋ. I ɲaa kasi ɲiŋ na ɲiŋ. Nte le ko i mu Bacilolu ti. A be fo a kumaata le, because niŋ citizensolu ye i la ɲantoo la tima, a kumaata baake le, you know. I maŋ a je ate ye a la story fo ɲaameŋ teŋ. Because moo le a ti meŋ ye a loŋ ne ko a la ɲantoo loŋ. I maŋ a je directly, a loŋ ne a ɲaŋ na maa la ɲaameŋ, a loŋ ne a ɲaŋ na maŋ ke la. And i maŋ a je a la case ɲiŋ taata fo a resolve ta fanaŋ. Alors, so i be a je la niŋ banku diŋo fanaŋ be ɲiŋ loŋ doroŋ, a ka ke kuu le ti meŋ ye a loŋ ne ko a ka sooneyaa noo itelu fanaŋ bulu, a ka sooneyaa noo fanaŋ poliisoolu bulu. Alors, because i maŋ a je ntelu ye a bii, m maŋ a loŋ fo a be Gambia le, meŋ ye a loŋ i ka poliisoolu je mostly i ka numbers soto. Bon, niŋ a je ke Gambia fanaŋ a be jee le, numbers-olu ka sara n na poliisoolu la. Alors, as a citizen, moo wo moo niŋ i ye a loŋ ne ko poliisoo meŋ number ka tara i bee la le. Number ka tara i la baajoo santo le, niŋ i ye a korosi, comme i la kopuloo la saayitoo i ka i la maakoolu ke daameŋ, number ka tara jee le. So, obviously, niŋ i maŋ i maarii too loŋ, bari niŋ a naata, niŋ i ka, doolu bi jee, i ye a loŋ ne, niŋ i ka taa kuriyaa la, i ka i la ɲiŋ maskoolu niŋ feŋke, i buka number, i ye a loŋ ite, i buka wo number faŋo korosi noo, bari i bee ye number soto le. Hani i ye a maarii too loŋ, niŋ i maŋ a la number loŋ, itolu ka a loŋ ne exactly i be miŋ na, because i fanaŋ ka ɲoo loŋ wo number la. Wo number la, right. So i ka a je niŋ i tara misaali fee, moo ye abuse saŋ, i ye a maarii la number loŋ, because maybe during the service, niŋ a be dookuwo ɲiŋ kono, i te a too loŋ na noo. Or maybe niŋ i maarii wise ta, i ye a la number soto noo, i ka a je wo a ka easy i maarii fanaŋ bulu le. With evidence, i si a samba noo with civil suit. Wo ka sooneyaa noo le. But niŋ i tara misaali fee, banku diŋolu fanaŋ, i na kuwolu bee bula wo ɲaama, a be tu la ke la event le ti, from one event to another. Because ɲiŋ abuse meeta le. Citizens-olu meeta le ka abuse, anduŋ a be continue la niŋ actions maŋ try ka implement at this time. So wo le ye a tinna nte be citizensolu faŋo bee la, a maŋ ke hani UDP faŋo dammaa, because police brutality a be Gambia kono baake le. Wo meeta ke la le, you know. Anduŋ a ɲaŋ na ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ne ko dandulaa ɲaŋ na soto la a la. Policeolu ɲaŋ na a loŋ ne la ko banku diŋolu maŋ ke i la enemy ti. I ye a loŋ, because bii niŋ i tara kuu naata i kaŋ, meŋ ye a loŋ ne ko kooroo kuwo le, i ka muru banku diŋolu le kaŋ ka i daani. I understand? Comme salla bota meŋ fo kaŋ teŋ, i be a je la niŋ i suulata walla doolu saasaata i kono, i ka muru banku diŋolu le kaŋ. Wo moolu melu ye a loŋ i ka wolu le lipa, wo moolu melu ye a loŋ i ka wolu le maltreat, wo moolu melu ye a loŋ ne i ka tear gasolu fayi i kaŋ, wolu le ka naa hiina i ma, i la kodoolu cika, i ye meŋ bee dookuu tiloo kono, walla doolu faŋo ye meŋ bee dookuu i la karoolu kono, i ka hiina i ma, i ka wo kodoolu taa, i ka a dii i la. So i ka a loŋ wo le to konnanteyaa ti jee. So itelu fanaŋ ɲaŋ na wo le loŋ na ko, comme banku diŋolu maŋ ke i la enemy ti. I la brothersolu le, i la sister le, i la mom le, i la dad le. So niŋ kuu meŋ naata, niŋ i tara misaali fee mansala kuwo le bi jee, ite ɲaŋ na ke la hakkilimaa le ti. I ye a loŋ ne i niŋ wo banku diŋolu, because niŋ ite bota i la officeoo kono, i ye i la uniformoo landi doroŋ, you become a citizen. I ye a loŋ, and when you become a citizen, i ye moo doo abuse kunuŋ, maybe niŋ ate ɲinata, a si ke noo a baadiŋ doo bi jee le, wo te ɲina la. I ye a loŋ, and a si ke noo le at some point, ite maŋ a loŋ, i niŋ wo maarii bi taa meet la daameŋ. I ye a loŋ, anduŋ doo bi jee niŋ i ɲinata kuu doo la, doolu buka ɲina, a si ke noo, a si ke ite maarii kaŋ on a witch hunt. I ye a loŋ, anduŋ bii ntelu ye a loŋ ne niŋ i ye moo la moo maa, a ka a tara i daameŋ to. Anduŋ wolu bee maŋ kuu, n na exampleolu je le on TRRC. I ye a loŋ, melu ye a loŋ ne abuse on power ke, bii kunuŋ i henana i maluta moolu bee ɲaato, Gambianoolu bee i suutee moolu kono. Kaari, yaara kaari be teŋ ne, yaara kaari le fanaŋ ka ɲiŋ. Anduŋ itelu le family soto le. How will that family be in that society, i be liveriŋ daameŋ, or in that community, i be liveriŋ daameŋ? I ye a loŋ, so you become public, meŋ ye a loŋ ne ko i ka shame le, you know. So i be a je la officersolu fanaŋ ɲaŋ na a kata la le, wo loŋ, pour i niŋ banku diŋolu be ɲoo kaŋ. Cooperations ka soto le tima, i niŋ moolu si diyaamu noo le hakkilimaa kono. Moolu maybe hani misunderstanding bi jee, i ye a jiibee ko comme i be meŋ ke kaŋ a maŋ tara siloo kaŋ. Sit with them, you are brothers. I ye a loŋ, i confirm baŋ, ali be ɲiŋ meŋ ke kaŋ, n lafita ali ye a ke teŋ. You understand? Simply. Niŋ i maŋ a ke noo, ite ye way doo jiibee baŋ. Wo le ye a tinna i ye a fo la diyaamoo kono jaŋ, training kummaa baata, this 6 months training, wo le maŋ enough. You understand? Anger management faŋo ɲanta test la. Exactly. Yeah, ɲaŋ na maximum training. Let them go for Gambia. Let them go for anger management classes. Let them go for anger management, i ye jusoolu teyi. I kana sii doroŋ, i ka kamfaa moolu kaŋ doroŋ, i kana puu, i ka tear gasoo fayi moolu kaŋ, i be moolu lipa la. Let them go for anger management classes. Wo te Gambia, it should be. Right. Gambianoo jusoo tere la, jusoo warata. So let us go for anger management classes. Ŋa a meŋ wo lem ɲiŋ bee ti. A ye ali la anger manage. Exactly. Ali fata moolu ma, ali ka tear gasoolu fayi mennu kaŋ. Kuuraŋo siyaata ntolu la bankoo kaŋ. Niŋ i taata lepitaanoo to, i ka hadamadiŋ siifaa je, cancer is everywhere. Bee mu ali la ɲiŋ siisiyolu le ti, niŋ ali la ɲiŋ tear gasoolu le ti. Aduŋ kuu le meŋ ye a loŋ a ɲewunta baake le. Aduŋ n na jiki le faŋ na ɲaatonkoolu ɲaŋ na sii la le faŋ ka wo kuwolu faŋolu diyaamu ɲoo kaŋ. Wo si ite banku diŋolu treat la wo ɲaama, i ye a expect comme i be i like la. No. Niŋ i ye a je bii poliisoolu maŋ buuɲaa faŋo soto n na society kono, wo le ye a saabu. Poliisoolu bii niŋ i naata tubaabu duu niŋ banku koteŋ doolu to, moolu ka i buuɲaa. You understand? I ka i horoma sax. I ye a loŋ, because i ka a loŋ ne i ka tara i la dookuwo meŋ na, i ka a niŋ tiliŋo niŋ tooɲaa le samba. I buka laa mansa kaŋ baake, i buka fanaŋ ka banku diŋolu taa. Laa mansa kaŋ baake, but i ka a bee samba le on a fair balance, whereby i be citizensolu taa la, i be tara mansa faŋ na ye. I ye a loŋ, niŋ mansa siita doroŋ, i lafita ka tara baake mansa la own fellow sisters, melu ye a loŋ ne ko wolu le faŋo ye mansa ɲiŋ taa ka a sindi wo palaasoo to. So i ka a je la n na moolu ɲaŋ na ka karaŋ baake le with maximum training. Nte fe la tina, wo le ye a tinna faŋ ɲiŋ abuse bee ka ke. Because niŋ banku diŋolu, ite, we see them, itelu faŋo. So, wo ɲaŋ na ke la itelu bee lesson ne ti, ka a je mana brutality. And Lamin, m maŋ a loŋ muŋ ne keta Lamin na volume la, i ka jii le ye sele, i la volume ka jii le a ka sele. Political reason. So, m maŋ a loŋ fo wo le fanaŋ bi naa sii la opposition o to. Duniyaa mu faliŋ faliŋ suu le ti. Niŋ wo siita wo positionoo to, ite be wo je la noo ɲaadii? N ko, wo le ye a tinna n ko duniyaa mu faliŋ faliŋ suu le ti. Niŋ wo maarii be siiriŋ jee. Because it can pay you back. I ye meŋ ke a la nuŋ kunuŋ. I be naa a je la wo ka ke generational hate le within ourselves. Wo ka naa ɲoo like noo. Wo le ka a tinna all this hatred meŋ be keriŋ Gambia kono on our political circle, a be still developing because of this kind of maltreatment we do to each other. And wolu bee maŋ sound. Society ɲaŋ na tambi la wo la, n na community ɲaŋ na tambi la wo la. We need to love each other. Because police, i faŋo si a fo de on their base, police are not your enemies. It's true. But the police is still brutality on their own fellow brothers. And wo fanaŋ maŋ nice. You know, a kummaayaata le puru ka civic education dii i ma, maybe hani ite faŋo, you can organize a police officer because ite, you know these people. You can bring them on air. You understand? Let them talk to citizens. And niŋ wo fanaŋ te ke la, maybe political party, let them also consider it. Let them talk to their people. You understand? About their rights. Because moo jamaa be Gambia today bii, wolu maŋ i la ɲantoo loŋ, to be honest. Because niŋ i ye i la ɲantoo loŋ with them, i be a je la, i la baluwo faŋo be sooneyaa la i bulu baake wo saatee kono. Because bii ntelu jamaalu be tubaabuduu jaŋ. Niŋ i ye a je poliisoolu faŋo buka kuu i nooma, because jamaalu be n kono i la ɲantoolu la loŋ i niŋ poliisoolu be maa la ɲaameŋ. Aduŋ jaŋ faŋo ite si sii jaŋ ne for more than 1 year or more. You understand? Niŋ i maŋ kuu kaŋ, i niŋ poliisoolu la kuu te ɲoo bulu. N ko hani i buka i londi le faŋ. Alors, anduŋ wolu, ntelu mu foreigner le ti wolu la bankoolu kaŋ. They are treating us this way. Ntelu faŋolu ye a meŋ ye a loŋ ne ko, i be taa corner corner, you see them, they will stopping you. I ka a muta ko niŋ m be war zone le kono. All these things are not nice. Anduŋ ŋa a jiki le police need to change, you know? Wo le mu tooɲaa ti, a baraka baake Lamin i la diyaamoo ɲiŋ. Binta Sala, do you have a last word to say? Janniŋ m be a fo la bye bye, kaatu dekata duniyaa yaayolu. Nte ɲanta miŋ fo la doroŋ, ŋa a fo le, comme i ye a understand ko ntolu bee mu baadiŋolu le ti. Niŋ miŋ ye luwaa tiɲaa, i ye i samba naŋ luwaa ɲaatiliŋo la. Jayi ka wo le ke niŋ moolu be i la demonstrationoo la. Niŋ i ye kuu ke, i ka i arrest le, i ye i samba, i ye a fo i ye, i ye ɲiŋ luwaa le tiɲaa, ŋa i charge under article saŋŋam. I ye a je. Fanaŋ ɲanta operate. No one is above the law. Because kuu jamaa ka ke, itolu miŋ ka right dii i la puru ka i deploy i ye taa dulaalu to taariŋ. You know, itolu fanaŋ ɲanta a fo la i ye le, i ɲanta miŋ ke la. Niŋ i ye a tara they are not danger to the society, minnu fintita i ka kuwolu ke, i maŋ any right soto ka i stop niŋ pepper spray la. Because ɲiŋ la spray, niŋ i ye asthmatiyolu maa jee wo doo, N ka wo le fo jaŋ tenteŋ. You know, i ka moolu la haajoo le tiɲaa, wolu ye tu le jaara la doroŋ, anduŋ bee ŋa a loŋ ne Gambia, you know, boori betoolu ti jee. Ntolu kuu jamaalu bi jee, ntolu ɲanta ke la kiliŋo ti, ŋa try ŋa wolu fight. Miŋ be m bee samba la ɲaato, a ye ke m bee la ɲaato taa ti. Jaaraloo la karoo la wo, you know, konkoo la karoo la wo, konkoo be Gambia le. Hani itolu faŋo dammaŋolu ye a loŋ ne doo bi jee faŋ ka i la luwaasoolu joo, i ye i la dimbaayaalu samba, a buka easy, you know. Binta Sala, janniŋ m bi taa, m batu ŋa n na kunuŋ story fo i ye. I ye a loŋ muŋ ne keta? M be laariŋ jaŋ ne, ŋa call soto. Binta Sala, kunuŋ nte faata, nte ko, i ye Ala fandoo ko, poliisoo, moo kana n kumandi question na, nte. Ali kana n kumandi, nte maŋ ali nafaa. Binta Sala, nte be siiriŋ ne, n doomaa le ye n call, i ye a loŋ a be Australia le. Bari i ye a loŋ faŋ ɲiŋ naata le, nte maŋ a kalamuta. Binta Sala, ɲiŋ ye a kaŋo faliŋ, a ko n ye, "Hello, is that Fatoumata Drammeh?" N ko a ko, "Yes." A ko n ye, "We are calling you from Kairaba Station." N ko a ko, "Okay." A ko n ye, "We need you here for questioning." N ko a ye, "Questioning? Ŋa muŋ ne ke?" N ko a fo a ye, "What did I do?" A ko, "No, we cannot tell you. You need to come." N ko a ye, "Before I come, you need to tell me nte ye meŋ ke." A ko, wo maŋ ke itolu la luwaa ti. A be n ɲininkaa la, ŋa meŋ, i be suulariŋ ne Kairaba Station. Binta Sala, nte podita le, ka moto ŋa wo le waliŋ. Konobayoo, ka moto ŋa wo le waliŋ. N ko a ye ko saayiŋ, fo i si damandindiŋ ne fo n ye jee nte ye meŋ ke. A ko n ye ko ite, it's about national security. N ko a ye security? N ko a ye, I have nothing to do with your security. N ko a ye nanta nte je ali la security daa, atolu ka boyi kaŋo ke moolu kaŋ. Yaara atolu ka ɲiŋ ne ke. Nte ye security, ŋa naa Sonko muta. Jonkoŋ kono de, n be siiriŋ wo le to de, n be a kaŋ. N ko a ye security. Ŋa muŋ ne ke ali la security to, i ka a fo n ye ko it's about national security. Ali be arrest la. N ko a ye Kairaba station, i ko wo le to ko. A ko n ye, I don't know if you know your brother Omar. N ko a ye, what did my cousin brother, a ye muŋ ne ke? A ye muŋ ne ke meŋ ye security maa nte ye meŋ ke? N ko a ye ko, wo bee n daa be faji la, n be I la mobile flow to jiibee, because it's very important puru i ye naa fintina after i ye a kuwo fenke wo. N be a jiibee la. Binta Sana, n batu ŋa ɲiŋ senke. N be wo fajoo la, n be siiriŋ kamoo kaŋ, n be faji la. N be kuma la ko Kairaba station, bari saayiŋ, meŋ be n hakiloo kaŋ wo le mu, I'm coming to life, ka a fo duniyaa moolu ye ko, i ye n kumandi question niŋ ne la ko n fele n ka taa. Bituŋ ko a si loo n na kuwo la n kooma ko. Nte fele n ka taa. Kuu koolaa doroŋ ŋa naa wo kaakaa kaŋo moyi. N ko a ye jumaa le ite taa? A ko n ye ko Omar le, n naata le. N ko a ye bari ite fanaŋ ye kuu baa ke n fele siiriŋ kamoo kaŋ kono bayoo la. Ali ka a fo n ye ko, you are invited for questioning. Ite ka wo fo nte ye, a ka a fo n ye ko, haa, i ye national security, i ye kuu le ke security la kaloo la, i ye wo le maa. Nte tiima, n be siiriŋ kamoo kaŋ, n ka miira ɲiŋ duŋ muŋ duwanta ye security kumoo fo. Nte tiima security kumoo. Silaŋ n hamoo maŋ taa feŋ kaŋ de, n ka taa internetolu to, ka taa a fo i ye ko, i fele ko ŋa taa, baawo Gambiŋ kaŋo le ɲiŋ kuwo ti. Kunuŋ wo le laata n kaŋ. Fo n bala suboo ka jara jara, Binta Sala. N bala suboo, fo a ka jara jara. N ko ŋa muŋ ne ke, police wo n buka, niŋ n na kumbee n buka woto walinko. Ahaa. Anduŋ a te ke la ɲaaduŋo ti de. Sometimes niŋ n maŋ ka fatiyaa le de, n si wo fo ali ye, ali si naa ke ɲaaduŋo ti. Maa kiliŋ maa fula ali be n samba la police. Binta Sala, nte buka taa. Niŋ n futata police, n ko a bee be wuuroo le, fo n ka n fayi bankoo to. Niŋ i ye n samba police, a be ke la i fee le, niŋ meŋ ye a mera n silata police la, wo le maa kiliŋ maa fula ka nte samba police. Niŋ meŋ ye a ke a be ke la i fee le, because n be i disappoint la. N si taa ketu jee le, nte nana wuli la, i si naa a miira ko n faata. Nte nana wuli la. N si wo fo ali ye. Fo saayiŋ i falinta. N falinta le, n be ka haaɲi puru, n be jamaanoo meŋ kono, haaɲoo te kuwo kono. Moo le niŋ n benta, a ko n ye ko tiima. A ko n ye, ite saayiŋ n buka i je diyaamu la politikoo la karoo muŋ na? N ko a ye n maŋ a bula de. N ko a ye baawo saayiŋ ɲoo samba question niŋ question baŋ, question niŋ question baŋ, laa niŋ laabaliyaa. N ko a ye n jenketa i ne damandi. Kendiŋ doo le niŋ wo benta siloo kaŋ, wo ka jee le fo a ka wuuri. N ko a ye ŋa wo ɲe saayiŋ wo ka question kuwolu be kuwo kono silaŋ n si ɲoo fuu. Haa, bari, moo dali ko, ntolu maŋ lafi tilimbaliyaa la, fo n si finti noo ŋa diyaamu. Bari niŋ n be diyaamu, i buka n na kumoo korosi. N ka a fo i ye ne, n maŋ moo neŋ, n maŋ moo neŋ. Nte maŋ moo neŋ, ŋa n na kumoo le fo, n maŋ moo neŋ. Haa. N maŋ moo neŋ, ŋa n na kumoo fo la, ŋa a fara baa ɲanta, nte maŋ moo neŋ. Bituŋ niŋ ali be moo samboo la, ali si a loŋ, Lady Jallow, wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i ye n samba luŋ wo luŋ, n si a tandi le ko n fele ŋa a fo ali ye jaŋ ne ko n maŋ moo neŋ ko. Janniŋ ali be n samba la naŋ jaŋ, nte ye a fo ali ye, nte maŋ moo neŋ. So ali be mennu samba la, ali si wo loŋ. N felenti n naata. I condemn this with all I have. N maŋ moo neŋ de, bari n ko ali ye ne ko ŋa a condemn le. Ka moolu muta, ka Aunty Ramu muta, ka a muta, ka a cuncu, ka a jasi, ka tear gasolu fayi moo kaŋ. That is inhuman. N na hadamadiŋyaa ɲantoo maŋ a ɲininkaa, n be wo fo la, bari n maŋ moo neŋ, n maŋ moo maa. N si wo fo ali ye. Bituŋ nte be n na kumoo daŋ na jaŋ. Tima, matu ŋa i bula kaŋ la. Yeah, n bi naa video ɲiŋ juubee la, what you sent me. Let me look at this. Niŋ jusoo maŋ a noo bituŋ n si tii naŋ jaŋ. I se, haa, i jusoo te a noo la, ŋa a loŋ i be tii la naŋ jaŋ ne, ŋa a loŋ janniŋ i be taa la daa. Binta Sala, nte, i kana n jete, n buka lafi feŋo lamoyi la meŋ be n kamfandi la. Niŋ ŋa a je doroŋ n ka a delete le, meŋ be n kamfandi la, bari niŋ ɲiŋ nte jusoo wulindi jaŋ, bii wo jaŋ n be duu la. N be a ɲininkaa la le bankoo miŋ to maafaŋ na, niŋ Gambia loŋ, a maarii be daa wo daa a be finti la. Na sister bi ye a kiɲe na, n ko a ye ko, ka ɲiŋ feŋ nte ntolu la bankoo luwaa faŋo maŋ lafi ɲiŋ na. A ko n ye ko haa, but it's good puru ali. Bari silaŋ, i ye meŋ ke n ɲe na, adamandiŋ fo n ɲe ne ma, i be dindiŋo ɲiŋ buutee kaŋ ne baŋ? A jiibee doroŋ. Ŋa a kii la mobile flow le to, so i si a je niŋ i be kiliŋo use kaŋ, kiliŋ doo bi. Binta Sala, bii wo ite ka naa heart attack le de, ne i buka a fo, feŋo meŋ i buka a fo noo meŋ be jee. Wo nte caahaani feŋ ti ko. Hani, it's very annoying, wo le ye a tinna. Let me see. N be a je la. Doo ye a ke Gambia le, and she was arrested. Let's see what will happen. All right, thank you everybody for listening. Thank you so very much. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii ka naa a fo ali ye na nikuyaa daa, aniŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa siloo la, ka a tandi ali la ko ntolu mu banku diŋolu le ti. Tilimbaliyaa te ke noo la bankoo kaŋ ka moolu muta, ka i muta, ka i lipansi, negotiate noo la ŋa diyaamu. Bari kuu le maŋ tara keriŋ because they are not armed, they are citizens and they are practicing their rights. So ka naa wolu muta ka i cuncu, ka i jasi, ka i lipa, anduŋ musoo mu fanaŋ, that is really, really inhuman and we are condemning it. Ali a try, ali ye a bula ka tear gasoo fayi moolu kaŋ. Ali crowd controlling ɲiŋ loŋ baŋ, ka crowd ɲiŋ control. Ali a loŋ baŋ, ali wo try, ali ka wo ke, ka try to negotiate with your own brothers and sisters. Talk to them, chat with them. They are not your enemies. But ka taa muta, ka i muta ka a fo ko kaari le ɲiŋ ti baŋ, i ye a target, i ye taa i ye a lipa, i ye kuu ke a la. It is inhuman and we, m be human right kumandi la, commission kumandi la puru i ye naa naŋ. Human right. M be ali kumandi la ko ali ɲaa be ɲiŋ na le, ali ye muŋ ne je ɲiŋ to, ali ye muŋ ne fo ɲiŋ to, ka a je ko ali ɲaa be a la i be hadamadiŋo le lipa kaŋ wo ɲaama, i ye a taa le i ye a humiliate, i ye a taa le i ye a tilimbaliyaa, i ye kuu le laa a kaŋ meŋ is not right and bankoo diŋolu le mu, atolu ye muŋ ne soto, ali be meŋ fo la wo to puru ka wo condemn. Ali a baraka baake. Binta Sala, i la video dunta naŋ ne.